daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrdes on jõudnud teine tase see nädal ka silmadesse. Nagu märgata võitaja videopildilt, need, kes videopilti jälgivad. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka Allan. Tšau. Ragnar. Tšau. Ja Martin. Joo. Te kuulate, vaatate saadet numbriga 190. Väärikas number. Jah, ja, enam ei olegi kaua jäänud, kuni tuleb see 200 kõra. Siit tuleb vanadust põlve. See kamin on alati sama olnud või? Ei. Minu mõelest mitte. Vaheldav kamin. See on tore. Variety the spice of life. Igale kamile tuleb võimalus anda. Ja ma arvan, just. Ikkagi 4K kamin. Just. See on nii 4K, et sa tunned seda soojust vaikselt. No, pala võib-olla siin. Tavaliselt, kui sa ikka 4K asju teed, siis võtab soojaks küll, jah? Tõsi, okay. Tõsi. Võib-olla tõesti. Võib-olla tõesti. No Xbox One sul on ju. X. Jah. No, kui, see ei lähe soojaks. Kui see, läheb küll, läheb küll. Ma mõtlesin, et kui sa... Ei, ma mõtlesin puht tehniliselt. Okei, okay, okay, selge. Ma ei tea, ma ei tea, kuidas sinule nagu emotsionaalsel tasandil 4K mõjub, muidugi see on juba sinu enda teema. Ja nagu praegusel külmal ajal on väga hea, kui mingi asi annab kodus sooja, et RDR 2 mängides pressis 4 Pro räägib väga kuumalt. Ma mõtlesin ka, et kui sa... Ma mõtlesin, nagu, et küttejaam seda ei tee. Ai, küttejaam teeb ka nii. Ise peab kütma. Kütta ei viitsi ja sellest paned RDR-i peale. Ma etsin selle, ükskild kogemata, etsin tööle, kuna ma vahetasin ekraane. Saadi meie juhtmed lihtsalt. Hommikul ärkad vaata, miks toas nii palav on, et öö läbi on siis PlayStation kütnud tuba. Okei, on udune. RDR2 valgustussüsteem on tegelikult nii hea, et kui sa 4K-s neid tulesid vaatad seal, siis tekib nagu... Tegelikult soojem tunne küll tegelikult tavaliselt öeldes. Nad näevad päris head välja. See mäng on ka teises mõttes soe, et on emotsionaalselt soe. See tekit häid tundeid. Noh, tead. Okei, mitte kõigil. Mitte kõigil, mitte kõigil. Seal on päris palju tseene, mille puhul ma nagu hakkaks kahtlema sinu emotsionaalses tasemes. Ma olen selles... kaastunnet tunda ja... Selles ma olen kahenud pikemat aega. See ei pea seda minu eest tegema. No, heakene küll. Enne veel, kui Red Dead Redemption 2 pisut pikemalt räägime, siis käime läbi õigemini üle eelmise nädala kommentaarid. Need on täpsemalt kolm, kõik ühe inimese omad. Salapärane Thomslin järjekordselt Stalker. Andis natuke mõista, milline inimene ta on. Ja kommentaarid on järgmised. Fallout 76 on esimene mäng, millele olen refundi küsinud. No see ei pane eest väga imastama, võttes arvasse, kuidas see mäng on vastu võetud ja kuidas teda müüakse. Ja kuidas teda müüakse. Ja kuidas YouTube on täis neid tuhandeid videosid, kus siis tehakse maha. Ei, sul oli esimene õige. Videoid, kus tehakse seda maha, et ma kogu aeg see YouTube viskab mulle ette neid. Et kuskil oli pealkiri ka, et Fallout 76 is a game. Tegid lahti, see on mingi pool tundi just rent, kui pasks enne. It's a game! Aga ei, mina refundi hakka tegema, ma sain nii odavamalt nii-öelda. Aga... Ta on jätkuvalt odav. Ja ta on aina odavamaks läheb, tundub. Ma sain aru, et nende see refund poliitika on üsna keeruline. Jah, me tõenäoliselt jõuame ka sinna. Jah, see räägime natuke hiljem, aga noh. Just, aga see on tõesti nagu hämmastav, et nagu, et see mäng tuli välja, siis Bethesda mängud on ikka nagu katki, kui nad tulevad välja, aga see on ikka nagu ikka hämmastavalt katki see mäng. Et kuidas nagu sihuke suur suud ja sihuke mängu välja asi jääb mulle elu saamatuks, ma arvan, päris pikalt. Ma ei tea, see on kõige suurem skandaal, pärast siis mida, et... Diablo Immortalit. Diablo Immortalit. Okei, arvastades skandaalid rohkus viimasel ajal, siis jah, aga... Ma arvan, lisada on praegu just... see välja võtta siis, ma ei tea, Arkham Knight või No Man's Sky või? Ei, No Man's Sky pigem, Arkham Knight ikka kontrollil töötas. Ta oli katkine mäng, aga mitte selles mõttes katki. Jah, ta oli spetsiifilise platformi katki. Pigem No Man's Sky, kus kõik olid asjad puudu, mida lubati, et seal on ja kõiksugust asjad. Ja seegi Nomad Sky, sellena, mis ta olid ja tegelikult nagu ta funksioneeris videomänguna, ta töötas, kui ta oli puudulik. Sest ta ei olnud nagu otsesalt katkine mäng, mida Fallout 76 tundub olevat. Jah, ja üks on nagu mingi kuueliikmeline meeskond, mis oli Hello Games ja teine on siis maailma suurimaid. Vähemalt 12 või midagi sellist. Okei, noh, kõigedas võrreldes see Bethesda siis, kus nad väitsid, et Todd Howard väitis, et kõik stuudiot tegid seda mängu. Võrreldes selle numbri ja selle summaga, mis seal kokku tuleb, see on ikka päris suur vahe. Et pigem tundub, et No Man's Sky meeskond sai selle oma ülesandega palju paremin hakkama, olgu, et nad ei saanud hakkama, aga paremin hakkama kui siis Fallout 76. Me juba tegelikult tänasel päeval nad saavad oma ülesandega tegelikult juba päris. Ja siin kogu aeg tuleb mingi uusi uuendusi. Ja tasuta kävel, et tekib küsimus, mida Bethesda tegi kõikide enda stuudiotega.
täpselt , ma ei tea , mis nad tegid . üritasid frame rate'i paika saada , mul on tunne , et . jah , lihtsalt nagu mingi netijuhe läks pealt tagant ära , siis ei saa mängu tehtud . Nad tegid seda , kas see mobiili Elder Scrolls tuli välja ka ? Blades ei vist . ei , veel mitte , aasta , ei , järgmine aasta vist tuleb alles . no siis nad teevad seda ühesõnaga . aa , okei . sest see on mobiil . ma isegi ei tea , jaa , tundub , et ma ei tea , et äkki see Fallout Shelterid nagu edu hakkas neile nagu nii palju kuidagimoodi pähe , et mingi kõik , ma ei tea , koos ja ehitame mingit asja ja vaultid ja värgid , ma ei tea , ma isegi ei tea . kust , see hämmastab mind nagu , kust tuli idee teha selline mäng ja lasta ta välja nagu . seal oli ju see jutt , et Fallout 2012 või ? Neljal oli plaanis ka vahepeal nagu multiplayeri osa , aga see projekt jäi katki ja siis nüüd tehtigi kiiruga mingi plätserdis kokku . projekt on ikka veel katki tegelikult . lihtsalt ta on nüüd väljas . jah , just täpselt . ega lihtsalt nad ju teadsid , mis mängu nad välja annavad , selles mõttes , et see ei ole mingi saladus , et nüüd on pikka aega nad vaikselt ka olnud , et pole nagu rääkinud mitte midagi , nüüd hiljuti vist , eile või täna oli mingi teadaanna seoses selle mänguga või vist oligi Refundiga seoses , jah . kui sul piinlik on , siis sa tahad no , nojah , aga sa ju teadsid tegelikult , mis mängu sa välja annad , see ei ole umbes see , et ups , see on katki või ? oi ! me ei teadnud , meie playtester tegid halba tööd või ? Todd Howard tõmbab oma kriisiaja nahkjaki selga ja läheb no, läheb pressi , et intervjuud andma . siin võib muidugi mõelda , et äkki see oli nagu , kuna senimaks omab ju Bethesdat , äkki see oli siis nagu senimaksi poolt nagu rushitud , et peate õigeks ajaks välja andma , vahet pole , kas te saate korraga valmis või mitte , et no, mingi... tundub küll nagu selline projekt , mis tuli kuskilt ülevalt poolt ja teate , mis mängijatele meeldib koos netis mängida . katkised mängud . just täpselt , jah . Võib-olla Howard mõtles , et meil on kõik mängud ju kind of katki olnud . mis erinevus nüüd olla saab ? kui katki me saame oma mängu teha , siis läheme hulluks . PUBG oli ju ka algul katki ja inimesed mängisid seda väga palju . see oli 30 eurtsi ja see oli lõbus . mitte 70 eurtsi . täpselt jah , mingi kolmika mäng . sellele vaatamata on Forza 76 üks selle aasta populaarsemaid mänge . no küll jah . selle koha pealt , et kõik räägivad sellest , kõik kirjutavad , teevad videoid ja värkis värkis . sest inimestel on haiglane huvi negatiivsete asjade vastu , see ei ole mingi uudis . nagu natuke kahju oli , keegi postitas sellest , et Fallout 76 müüs Suurbritannias vist müüs paremini kui Hitman 2 , millest on kahju tegelikult , sest Hitman 2 on väga hea mäng . jah , jäi see uudis silma . ei ole hea mäng jah , aga kahju . noh , jah , aga mul on nagu sihuke tunne , et Fallout nimena on juba tunduvalt laiahaardelisem kui Hitman , mis on ilmselge nišikas . kindlasti , kindlasti . ta oleks nii või naa , oleks paremini müünud kui Hitman , selles mõttes . jah , seda küll . see oli esimene kommentaar , millele me vastasime . lisaks kirjutati meile ka , et kes see Darth Vader nii sügavalt hingab taustaks ? See oli Maddox . aa jaa , oli küll Maddox jah . oli , oli . nojah , meil on jah kohalik kontori Darth Vader . jep . ja kolmas küsimus oli , et kas mikrofon läks katki korra , see oli tõenäoliselt selle peale , kui oli väike paus , kus Martin ei saanud aru , et tema pidi host ima  jah , mul oli korraks meeltesegadus , mis pärast kiiret loading screen lahenes ära . juhtub ka parimate hulka . juhtub ka Fallout 76-s . ma panen korra selle kamina natuke vaikseks ja räägime mängudest . Red Dead Redemption 2 on tõenäoliselt asi , millest veel rääkida annab . hämmastav , meil on nagu animatsioonid . meil on animatsioon nii palju kui näeb , nii palju kui diktofon ette ei jää . eksklusiivne gameplay nagu . jaa , see on kellegi teise gameplay poolikul ekraanil . kõige mõnusam asi on siin tõenäoliselt siin keskel . aga see puu annab ehk midagi aimu . ühesõnaga , Red Dead Redemption 2 . kes tahab rääkida ? ma vaatan , et üle laua on siin kibelejaid küll . ei kibele kuskile . Te rääkisite eelmine kord juba ära sellest enam-vähem kõik , et pluss spoiler käest oli ka juba ära , et . jah , et aga noh , nüüd selleks ajaks , kui podcast läheb laivi , siis beeta , online beeta on olnud juba ka laivis paar päeva . jah , esmaspäeval olid need siis , mis see Ultimate Editioni omanikud said ja täna siis said , lindistamise päeval said need , kes mängisid mingi esimesel kolmel päeval . oktoobris , jah , täpselt . 26-29 mina ei mäleta , millal ma seda mängima hakkasin , ilmselt oli esimesel kolmel . mina nagu eile Ultimate'i ma ei ostnud , nii et mina lähen täna õhtul koju ja saan proovida nüüd . Okay. Et saate , järgmises saates saan online'is ka rääkida pikemalt . ma vaatasin mingeid gameplay'sid Youtube'ist ja päris äge tundub . Selles kontseptuaalselt ta tundub tõesti nagu päris äge , et nad on selle nagu sama vana kaardi kuidagi muhandanud selle neti tarbeks , et seal ongi mingid linnad , alad , tegelased ja mingisuguseid kindlaid mängulaade ja liigud ringi ja saad oma mingeid gänge kokku panna , värki , särki . oota , aga seal pidi olema see Battle Royale ka mingisugune . Battle Royale ka , jah . 32 mängijaga Battle Royale .
kas see on mingi hobustega kukud kaardile või midagi või ? Duellid . Suur see õhupall , vaata . hobusega välja . ma ei ole kindel , aga tundub jah , et seal oli vist mingi 5 või 6 ala ära märgitud , kus see nagu Battle Royale'i mängulaad aset leiab . üks oli see Saint Denis linn ka . ja see on noh , samamoodi , et nii palju , kui ma lugenud olen , et sa siis ring tõmbab kokku ja siis sa kõmmutad seal üksteist maha põhimõtteliselt et... . aga tekib küsimus , millest see ring koosneb ? kas see on liivatorm või on see midagi muud ? tuhanded hobused on . kaktused . on nagu piisavalt palju kottinud , et see kuidagi nagu loogiliseks mõelda või lihtsalt , et ei , siin on mingisugune nähtamatu barjäär , mine nüüd sissepoole . äkki seal on lihtsalt need grislid , vaata , kes one shot ivad sind , kui sa üritad välja pääseda või ? Kui sa lähed liiga kaugele , siis touch hüüab sulle , et I have a plan , hästi kõva häälega , sa pead minema tagasi . Või siis pigem see Saint Denis ja feministid on seal kõik niimoodi . ringiratast . õhuke jää , No praegu on väljas küsimus , et õhuke jää , et ma olen ikkagi . Ragnari sotsiaalne kommentaar sõltub ilmastikust . lihtsalt jutud olid erakordselt neid videoid neid täis nagu nüüd , kus see maha ei võeta , siis kuidas siis neid feminismi seda , feministi tegelaskuju selles Saint Denis linnas seda toidetakse seal mingi alligaatoritele ja põsastele ja umbes niimoodi , et see on see , mis sa seal teha saad , kas sa just seda peaksid tegema , on iseküsimus . Aga mäng võimaldab . ja samas , sa võid võtta mustanahalise inimese või viita kuskile , võtad mehhiklase või võtad , sa võid isegi indiaanlase vist võtta . sa võid isegi , Ragnar , valge inimese võtta . No täpselt . milleks , jah . kogu kaart on neid täis . joh , ei tee . põhimõtteliselt sa võid ju blackface'i ka teha , hüppad mutta ja blackface . Hämmas . aitäh GameSpotile , kes paneb videot autoplay peale . jaa , GameSpot on , see on üks kõige tüütum asi GameSpoti juures üldse . muidugi kõige paremad need 5, 4, 3, 2, 1 ja siis tuleb mingi läraki , tuleb mingi audio sisse . minul , kellel on arvutis kogu aeg mingi 50 tääbi lahti , siis on alati väga hämmastav see , kui hakkab kuskil mingi muusika keskmes . kus see tuleb ? hakkab kaamera käima . sa pead Chrome'i sealt ülevalt , kus see ruupor on , siis pead aga vaata , kui sul on 50 tääbi , siis ruuporit ei mahu sisse ära sinna . pead Chrome'is selle punase ristikese peale vajutama , siis jääb ära . aga Allar ja Ragnar , teil on Red Dead juba läbi või ? ei ole . läbi ? olin rahul . ma olen isegi hoidnud ennast eemal kõigist spoileritest . saad hoida , jah ? jah . aga kaugel sa oled ? ma olen hetkel chapter 4 kuskil keskel . Et ei ole väga pikalt mänginud , sest see on mäng , mida ma pean ennast sundima mängima . kusjuures paljud ütlevad seda ja kõigile nagu tundub , et inimesed isegi , kellele see mäng tegelikult väga meeldib ütlevad , et nad peavad seda mängu sest seda on liiga palju . Teda on liiga palju . Odyssey'd oli liiga palju , seda mängu ei ole liiga palju . no teda on kind of , selles mõttes ma saan aru , et liiga palju , et ta ei ole nagu selline väga hästi lihtsasti lähenetav mäng . Et teda nagu väga ei koti , kas ta nagu meeldib sulle või mitte , sa teed asju aeglaselt nagu ma olen selline mäng , millal sa pead niimoodi mängima ja selles mõttes ma saan küll aru , et ja mis eriti missioonides , mis on niivõrd lineaarsed tegelikult avatud maailmas . kui sa natukenegi kuskile teistest teemale jääd , siis kohe mission failed , ta ei anna sulle isegi mingit hoiatust , et seal on nagu konkreetset hoiatust , võib-olla mingi pisike tekstike kuskil nurkaga , aga üldiselt oleks siis nagu mingi sihuke , ma ei tea , visual cue korralik . paar karakterit osades missioonides , kui ma maha jäin , siis nad hüüdsid , et kuule , et tule järgi ja siis tuli automaatselt mission failed . jah , et nad hüüavad küll , aga see fail too little too late vahetevahel küll . et mäng iseenesest on hea , aga jah , ma pean sundima ennast , kui ma hakkan mängima , siis ma mängin teda pikalt , aga niimoodi , et see , et ma sinna nüüd selle mängu peale lähen ja panen selle käima , see võtab nagu aega . No selge . halb , ma panen selle siis ära . see läheb nüüd tuttu tagasi . see läheb tuttu tagasi , paneme niikaua , kui me mõtleme , millest me edasi räägime . Allan , vaatan , sul on tegelikult päris palju asju , miks on sul siin näiteks World of Warcraft ? sest ma , mida ? selgita ennast . ma tahtsin enda haiglase uudishimu rahuldada lõpuks Black Friday ajal , kui Battle Chest 5.0 oli kohalikus elektroonikapoes 5 euroga müügil . Ma ei ole seda 14 aasta jooksul mitte kordagi mänginud , ma tahtsin lihtsalt ära proovida . Tahtsin rahuldada enda haiglase uudishimu ja saada teada , mis asi see World of Warcraft üldse on . millest kõik need nagamannid tänavatel räägivad . ei , keegi ei räägi sellest mängust .
meil tundub , et ikka räägitakse , et just oli ju see uudis , et , et tahetakse teha Warcraftis ka Pokemon Go laadne mingi see liitreaalsusmäng , et . see on minust mööda . ma ei tea , lähed siis , ma ei tea , millega tänavale . kuidas sa isegi nagu jah , mingi viskad kirveid orkide pihta . su mobiil on sinu kirves , mida sa viskad või ? see on ilmselge , et ma pole Warcrafti mänginud . aga jah , ma ei tea . Lähed ja taod puid kuskil pargis lihtsalt . see on see tuntud Warcraft , see on see tuntud puu ja tagu . kui sa orki valid , siis sa näed läbi telefoni inimesi ja siis sa saad neid virtuaalselt tappa . see on lastesõbralik . kas Venemaal mitte poliitikud ei saanud püüda või oli see neil plaanis lihtsalt või mingi Vene pühakuid või ? ei , nad tegid , Vatikan tegi selle mängu , et sa saad jah , pühakuid püüda . mis selle Vatikan , aga mis Venemaal oli ka mingi teema ? Venemaal on kindlasti mingi teema  saad teisi riike püüda . oota , Vatikani mängus püüdsid siis pühakuid ? pühakuid vist jah , oli vist pühakuid . preestrid püüdsid pühakuid või ? kotta kätšemool . ja sina mängi , sina ka mängi püüdi . jaa , sina kui mängija , sina kui mängija , jah . ilmselgelt on näha , et jah , Vatikan selle mängu ise tegi , et oleks keegi teine teinud Vatikanist , oleks mäng hoopis teistsugune . ajaloolised isikud . Okei . Romanovite dünastia esindajad . kõik jah , aga ainult nende . Okei. No need oli omajagu ka nüüd . sa annad püüda küll jah . Pokemon on jah , päris mitu generatsiooni . just , nagu ka Romanovid aga . siin on tegelikult teisigi Blizzardi mänge sul nimekirjas . jah , ma sattusin Blizzardi . kas sa nagu läksid , vaatasid , et ah , kui ma juba World of Warcrafti mängin , võib-olla prooviks kõik need teised mängud ka ära , mis neil kunagi välja tulnud on . akna taga oli varajane Blizzard , mõtlesid , et nüüd on aeg . Ah, jaa , lumi tuli ka korra . ei lihtsalt , olgem ausad , lihtsalt musta reede puhul olid kõik mängud väga odavad ja siis ma mõtlesin , et prooviks siis ära selle raha eest , mis nad pakuti . ja jäid siis nagu rahule ? World of Warcraftiga kindlasti ei . ahah . ei . kas ta on siis nii alla käinud , et ? ei no selles suhtes , et ta on iganenud mootoriga , graafika on kaunis juust ja ma ei tea , selle mängu arusaamiseks kulub ilmselt veidi rohkem kui 3-4 tundi . noh , eks ta on vana mäng ka , mis ilmselt oma vanale hobusele , et uus trikk ei õpeta või kuidas see lause oli , koerale vist oli hoopis . mitte ühelegi vanurile . vanale loomale vastavalt sinu valikule . jah , täpselt . see-eest oli Starcraft Remaster väga hästi tehtud okay. . sellega ma olin tõsiselt rahul . Et seal ongi võimalus panna ka vana graafika peale ja siis on ikka meeletu hüpe , mis nad selle remasteriga tegid . Ehk siis sama võib oodata sellest , mis see nüüd oli ? Warcraft 3-st jah ja. , arvatavasti küll . et remasteri osa oli tõsiselt super . väga äge . ja Overwatch oli ka hea . lõpuks ometi ma sain aru , mis selle mängu võlu on enda jaoks . nüüd , kui sa lõpuks seda mängima hakkasid ? ahah , no enamus asjadega niimoodi . jah , võttis aega 2 aastat , aga vähemalt sai asja . kohale jõudis lõpuks jah . Overwatch on endiselt väga lahe ajavide . ütleme nii . tohoh , ja Diablo 3 ? parem kui Diablo Immortal vist , võib-olla . Et samas ma ei tea , see jauramine Immortalile oli ka suht mõttetu . see oli küll , kindlasti jah . et Diablo 3 oli juba võrreldes eelneva 2-ga oli kõvasti kehvem . Diablo 3 on väga hea mäng . ta on keskpärane . Lord Tilly või ? suurepärane mäng . võiks julgelt öelda , et Game of the Year . Game of the Year . Game of the Year . Jah . ta on hea mäng , aga mitte nii hea . no selge , ehk siis pärast eetriväliselt lööme . kõik pudelid roosideks ära . just . ja mis meil siin veel on ? Black Ops 4 , God of War , Battlefield 5 . alustame mittetulistamise mänguga , God of War'iga . ja siis me jõuame võib-olla tagasi Kaminasse . tagasi God of War minu jaoks on väga hea  see viimati , mis ma mängisin , oli siis 3 remaster PlayStation 4 peal , mis oli kohutav . et ütleme niimoodi , et see step up , mis on nüüd tehtud , on ikka meeletu . Pole väga palju mänginud seda , mingi tunnike kaks äkki , et aga senimaani meeldib küll , et mängiks lõpuni ära selle . palju see oli , Ato ? see kokku oli vist mingi 20-30 tundi äkki , see kogu story . Äkki mingi 30 mul läks , ma arvan umbes . sama , 30-40 midagi .
et on võrre- , noh , selles suhtes ka God of War 3 oli näiteks mingi 8-9 tundi kogu story, et see on ikka kõvasti suurem mäng. Jah. How Long to Beat ütleb, et põhilugu 19,5. Koos kõikide nagu lisadega 31, siis kui sa nagu otsid neid kuradi peidetud juvineid, neid kuradi kaarnaid ja neid lisavaenlasi, siis on 50 tundi. Ma arvan, ma läskin sinna kuskile veits üle 30 äkki. Mille kaarnaid? Nagu kordagi tekinud tunnet, et, et ta kuidagi nagu hakkab venima või lohiseb, et ta oli siks mõnusa tempoga pidevalt alati uued alad, uued kohad, isegi need kõrvalased olid tegelikult päris ägedad ja see, kuidas see järve keskkond pidevalt nagu muutus, hoidis selle nagu ühe sama koha, kus alati tuli tagasi, ta nagu huvitavana. Oli täiesti nõus, jah. Üks aasta pärimalt mänge. Vabalt. Ja see post-game osa oli ka väga lahed ikkagi seal, et sa said siin neid challenge'id nii-öelda teha, võidelda seal tulemaailmas või mis see oli. Aga siis, see, ma mõtlesin, et see, kui sa lõpus lähed tagasi korraks oma... Ära räägi. See ka, see... ei, ma mõtlesin ikkagi seda päris tegevus. Kõrtsi jooma ja siis merineisid. Mina mõtlesin post-game ajal seda, et kui sa võtad kohaliku postiljoni kohustused üle ja hakkad inimestele ajakirju ja... kirju koju viima. Post game. Okei, selge. Ei, nüüd udu ja siis tulema. Ma mängin seda mängu. Paperboy. Jah, seda ma isegi mäletan. Võiks teha sellest nagu selle liitreaalsus mängu. Sul nagu ongi nagu Pokemon Go, selle pokepalli asemel on kiri. Sa lähed majast maja juurde nagu flikid ja siis viskad kirjad. Ja sul on ajaline piirang, et sa pead jõudma teatud palju kirju postkasti sealt. Sa peaksid just nagu Eesti postil nüüd olema, et 5.30 või kell 40 mööda, kus pinita kuse ringi, sul on see latene siin otsa ja see töö seal näeks ja siis annad sinna. Jumal hea oleks, noh. Omniga Go on see, et sa istud kodus selle telefoniga ja ei vii kuskil mitte midagi. Jah. Ja valetad klindid. Challenge on, et nagu sul on 100 kirja ära viia, ole kodus. Tehtud. See üks päris hea. Omniga või väike minimäng võiks tulla küll. Enne veel, kui selle teise juurde Black Ops 4. Nagu Call of Duty ikka. Okay. Ja ainult online. Ainult online. Sel juhul Battlefield. Battlefield. Jooksed ringi ja tulistad. Ja. Aga miks on see parem kui Call of Duty? Kui on. Kui on. Ta on aeglasem minu jaoks. Kas see on halvem või parem? See on minu jaoks parem, okay. Sest ma tunnen, et ma hakkan siukeste mängude puhul vanaks jääma. Lihtsalt reaktsioon ei ole enam nii kiire. Kas sa ühtega mängisid oma Battlefield? Jah. Kõige esimest Battlefield? Jah. Perpõi. Aga kuidas üksis, Battlefield üksis viiega võrdub? Ma ei tea, minu mõttes suht samad mängud. On samasugused, jah? Nagu mehaaniliselt on? Mehaaniliselt suht, jah. Välja arvutud nüüd see siis meediku osa, et... Okay. Meedikul on nii-öelda veidi vähem rolli kui esimeses. Aga Battlefield 1 see uus nagu see mitmik nagu suur asi oli see, nõnda see... See oli viga. See oli viga, Tarmo. Ma ütlen kohe ära, kelle pärast ma panin selle siia. See oli viga, kõik vahivad siia. Me ei saa seda teha. Meil on vaja see spetsiifilist lauda, kus on nagu ekraan on nagu selle külje peal maas, vaata. Või kuskil niimoodi üleval. Ei, tundub väga mõnel mängu. Jah. Ei, mida ma hakkasin küsima on see, et Battlefield 1 see suur see mitmikmängu uuendus oli see Operations mängulaad, kus siis sa mängisid läbi neid nii-öelda reaalsed ajaloolisi konflikte ja, ja olenemalt sellelt, kes võitis, siis see nagu, noh, see täiesti selle, kus järgmine lahing toimus ja need asjad. Kas nagu Battlefield 5 toob ka nagu midagi see suuremat uut või pigem nagu jääb samad asjade juurde küsima? Ma ütlen sulle aus, et ma ei ole kõiki asjused läbi olnud mängida. Et ma hetkel olen mänginud Conquesti, Operationit ma olen veidi mänginud, täpsemalt ühe mängu. Aga see oli minu jaoks veidi liiga pikk, et ma ei suutnud seal püsida. Et Conquesti osa on ka ajaliselt on ta 30 minutit round, aga kui hästi läheb, siis tavaliselt mäng piirdub kuskil 15-20 minutiga. Noh, visuaalselt on ta ka üsna sama. Jah, tundub küll. Ei, aga selles suhtes, et hea mäng on ta ikkagi. Okay. Kõikidele nendele skandaalidele vaatamata. Jah, ainuke, mis ma täheldasin, oli see, et laadimise ajal
sul kaovad nagu, sul näitab nagu sinu seda meeskonda, kellega sa oled ja siis lihtsalt vahepeal tegelastel kaovad pead ja käed ja asjad lihtsalt relvad kaovad ära või siis muutub. See on sõda, see on autentne sõja. Ooteruumis ka. Inimesed kaotusid sõja, päid, jalgu. Ja eile oli kõige parem oli see, et kui ma surma sain, siis minu ümber kõik see muru ja see muutus siukseks 8-bitiliseks graafikaks. Nii on ka päris elus, kui sa hakkad surma saama, siis 8-bitilist maailma. Kohe 8-bit. Et siuke kerge Minecrafti tunne tekkis korraks. Reaalsus nagu lihtsalt laeb välja ennast pehmiselt. See on simulatsioon. Jah, oh Jeesus, see on nagu tõestab seda, et me elame tegelikult simulatsioonis täpselt. Ärk üles. Just jah, täpselt. Step on. Hukk, how long to beat, ütleb, et 4,5 tundi kestab ainult üksikmängu kampaania. What the fuck? Ei ole viitsinud isegi seda mitte proovida. Aga see ma nii palju, kui ma selle esimese tegin, siis see ei olnud eriti jah. No, Martin oli küll väga silla see esimese osa. Eelmise osa tähendab siis üksikmängu kampaaniast, ma mäletan. Mulle küll meeldis, jah. Mul jäi ta pooleli teist, aga muidu oli tundus tore. Seal oli paar, seal oli oligas üks klassikalsimaid, sellised stamp tulistamismängude võtteid, aga oli ka peale segenud asju, et ma olen kuulnud väga vastakad asju selle uue viienda kampaani kohta, et osad räägivad, et on siukene suht mõtetu asi, osad räägivad, et päris väge. Ise pole proovinud veel, ei oska öelda. Ei ole ka proovinud, ma ei tea, mida ma ootan, aga minuselt ma ootan mingit allahindust neid. ma mõtlesin, et see nagu on kuskil, et mida ma sealt loolt ootan. sügavaid tegelasi või... Soe soovitus on see, et ära oota fondi. Sellest mängult mitte midagi uut ja huvitavat. Nojah, siis ma... Aga mul on siis Battlefield 1 olemas, siis ma mängin seda pigem. No, jaa, kui kõik siis... mängivad Battlefield 5, kellega sa Battlefield 1 mängid? Ma arvan, Battlefield 1 mängib ikka päris palju inimesi veel. Ja arvestades, et Xboxi peal ta oli ju Premium Passiga koos tasuta. Oli, ta oli tasuta jah, aga enne seda veel, kui ta oli tasuta, siis ma ossin selle mingi super editioni, kus kõik oli see sekki mingisuguse mingi 6-7 euroga enam vähem oli. Umbes niimoodi ta oli, jah. Ja see siiamaani vahete vahel natuke mängin ja väga äge mängin. Isegi tegelikult Bad Company 2 multiplayerit mängitakse veel ametlikes serverites. Kindlasti, jah. Bad Company on üldse ühed parimad Battlefieldid. Nii räägitakse. Jah. Üksikmängu poolest eriti just esimene. Jah, kindlasti. Nii, aga sellega saab vist sinu asjadele joone alla tõmmata. Jah. Jah, nii ongi. Martin, Super Mario Party, ma panen selle kamina tagasi, sellepärast, et ma neid asju üles ei otsinud. Ah, jumala eest. Siis ma okay, rääkingi. Super Mario Party, jah, et ostsin Super Mario Party endale ja mängisin seda, on see, mis juhtus. Selge, teed selts. oli ka tegelikult, nagu Allan rääkiski, must reede oli just iluti, läksin siis mina e-shopi ja tahtsin näha kõiki neid ägedaid soodukaid nendele suurtele mängudele, mida ma tahan osta ja need ei olnud väga aaselt öelda, sest Nintendo ei olnud nagu vähemalt minu jaoks väga ägedaid allahindlusi. Nii et siis paar päeva läks mööda, ikka andsin alla, ostsin sellest e-shopis selle Super Mario Party selle täis hinnaga ära. Veel ennem mu elukaasane käis poes palusnele Euroniksist läbi minna vaadata, kas seal on nagu hind all ei olnud, ostsin ära ja siis paar päeva hiljem just Euroniks lasi hinna alla ja sain natuke vastu näppe sellega, aga mäng ise on väga äge, et oleme seda kahekesi mänginud seda party moodi, ehk siis kus sa nagu lauamängu stiilis mööda selle lauda ringi jändad ja üritad üksteisele ära panna nii öelda teiste elu raskemaks teha ja väga äge mängan seltskonnaga koos väga muhe, kindlasti soovitan kõigile, et arvasin, et mulle meeldib, aga meeldib lõppude lõpuks rohkem, kui ma isegi arvasin, et ta mulle hakkab meeldima. No Sten on ka selles varem väga suure õhinaga rääkinud, et jah, ma ei plaanud seda vist kunagi mängida. mitte sellepärast, et see mäng oleks halv, et sellepärast mul ei ole vastav konsooli. Mõtlesin, et juba mingi personaalne viha, ma oleks juba kiusu pärast järgmine kord Switchi kaasa võtnud. Aga nüüd jääb siis ära. See ei ole personaalne. Switch ei ole ju parim konsool, see pole 4K-ne. Sa ei saa olla nagu elitist ja mängida Switchi. Tõsi. Parim konsool endiselt on ju, mis see nüüd oli, Wii U. Jah, vana nali, aga ikka veel valutab vaata. Ikka veel südames, jah. Issa, millal Uia tuli üldse? See oli 2012 äkki, jah? Jah. Kas sa ostsid selle, et sul nagu valutab rinnus? Lihtsalt see on, ma mäletan, et ma tahtsin seda ostama. 2013 oli reliis. Aga ta reliisis ka, või? No jah.
ja ta oli ju Kickstarter konsool mõeldud kõigile . millegipärast mäletan , et ta nagu ei , ta tuli ikka välja , jah . isegi Eestis ringles paar siukest pisikest kuubikut . sa vastad , et see koosnes plastikust 90% ulatuses ja ei mängi mitte midagi korralikult . mõtet nagu väga . see ei kõla üldse hästi , mul on teisi asju ka , mis on plastikust . ja ei mängi mitte midagi . näiteks . kohvimasin . et kohvimasin , mis ei mängi . kohvimasin mängib , tal on teatud muusika , teatud rütm , kui ta töötab . okei okay. . siis , kui sa katlakivi pole eemaldanud . jaa , täpselt . okei . mängid mingi kitarr kirjutab okay. kohvimasinaga , mis asja see teeb . see tuleb , ei tähe , et meile tuletas , et jah , ma pean kontrollima igaks juhuks . aga rääkides asjadest . tegelikult rääkides asjadest , mis nagu üllatuslikul kombel mängivad , siis siis täna või eile , lindistamise päevast rääkides , siis tuli Minecraft story mode tuli Netflixis välja . mis on üsnagi huvitav , et sa saad nagu Netflixis teha siis nagu nii-öelda valikuid nagu siis noh , Telltale'i mänguski ja puldiga lihtsalt saad , on sul kaks valikut , et enamus , mida sa teed ja siis ongi nagu episoodid ja värgid , särgid , saad lihtsalt Netflixi puldiga mängida . nagu teleka puldiga . aga ma vaatan seda arvutist , siis on klaviatuuriga või siis ? jaa , ma arvan küll , jah , läbi klaverikiirega selle või mobiiliga , siis ma saan . saad ka ilmselt valida seal . see on nagu YouTube'is , vaata , sulle antakse need kuradi erinevad ja täitsa Eestis on ka saadaval ja saab ehk siis ta on sama asi , mis Telltale'i mäng , lihtsalt sa saad ekraanil teha valikuid . Ma ei mäleta , kui palju Telltale'il neid episoode välja tuli , et hetkel on 3 episoodi sellest Minecraftist välja , see 2 tuleb 5. detsembril veel juurde , nii et kokku tuleb siis 5 episoodi , jah . see Telltale oli see pooleli ikkagi ju . Nad tegid ikka lõpuni Minecraft story moodi . oli jah , Neil kaks hooaega ka . Neil oligi pooleli see projekt Netflixiga . Need nagu mängud tulid neil juba enne välja . Ja täpselt. Esimeses oli siis kokku lõpuks 8 episoodi , teises vist oli 5 . 8 vist jah . aga jah , Netflixis saab nüüd põhimõtteliselt jah , Telltale'i mängu mängida , mis on tegelikult päris äge . No mitte Telltale'i jaoks muidugi . jah , mitte Telltale'i jaoks enam , aga mängijate jaoks , kes hindavad Telltale'i loomingut või tahavad lihtsalt Netflixis midagi nagu teistsugust proovida , siis kindlasti . kas see praegune treiler , mida ma vaatan , sa mängisid palju seda ? ma ei ole seda üldse mänginud , ma tean , et sihuke asi lihtsalt eksisteerib . Okay. ma tahaks proovida küll , aga pole veel hetkel mingit momenti . no siis ma jään ootama , sest see tundub nagu lihtsalt nagu edasiarendus , võib-olla tagasiarendus , kui me võtame arvesse Netflixi nii-öelda kontrollskiimi , aga see tundub lihtsalt esimene hooaeg . ja ei , ta ongi esimene hooaeg . ma mõtlesin , et ta on natuke lihtsalt midagi muud . ta on sealsama eksisteeriva mängu nii-öelda siis Netflixi mugandus , ühesõnaga . just , et otseselt nagu uut ei ole selles suhtes . kui Minecraft story mode esimene hooaeg on mängitud , siis sisult peaks olema sama asi  ja sinna läks mu huvi . no vot . millest sa veel räägid ? Ma räägin veel hästi põgusalt Dead Cellsist ja Transistorist . lihtsalt teadvustan , et ma olen neid mänge mänginud . Dead Cellsi ma pole jätkuvalt läbi teinud . Panin ta üle mingi pika aja jälle uuesti tööle . sain siukse rõõmuga aru , et kui sa nii-öelda oma selle run'i või jooksu poole pealt paned konsooli ja mängu kinni , siis ta tegelikult salvestab su progressi ära , et sa ei pea uuesti alustama . mul olid nagu päris head relvad , ma olin kuskil päris kaugel ka , et sain nagu uuesti pihta hakata , sain kohe surma muidugi . aga see on Dead Cells . Lõppu pole ikka jõudnud ja siis natuke Transistorit olen ka veel edasi mänginud . Jätkuvalt väga , väga äge mäng , väga ilus mäng , väga hea muusikaga mäng ja väga hea hääl näitlemisega mäng , et kui pole proovinud , siis Switchi peal eriti tegelikult sobib sinna nagu väga , väga , väga valatult , väga hästi . Transistoril vist oli ainult üks osa , eks , hetkel . jah , ja seesama stuudio tegi varem Sebastiani ja siis tuli Transistor . nüüd neil on Pyre . Pyre , jah , täpselt , Pyre . selg pildid enne veel , kui Ragnari juurde läheme ja käime need pikad põnevad teemad üle , ma loodan . Mina lõpetasin Way Out'i ära . Üllatavalt ägedad easter egg'id on seal tegelikult . Üks on Brothers Tale of Two Sons teemal , mis on siis sellesama stuudio tehtud , kus need vangid istuvad metsas korraks nagu maha ja siis kõlavad nende vendade hääled . Kuulevad nagu neid või ? Kuulevad neid , jah . ja siis üks oli Legend of Zelda teemaline . Leiad kirstust midagi ja siis tehakse see klassikaline poos , kui sa leiad kirstust midagi . Jah , lõpetasime selle ära ja siis tegime kõik achievement'id ära peale seda veel ja päris tore mäng on .
Pokemon Let's Go Eevit mängin edasi, Hitman 2 mängisin edasi, Fortnite olen mänginud. Ja lisaks sellele sain ma eile kätte enda Xbox One X-i, mille peal ma mängisin esimese asjana Peggle 2. Peggle! Jätkuvalt, väga hea mäng. Mis aasta mängisin nüüd on? Peggle 2 on ajatu. Vabandust. Ajatu mäng, 2013. 13, okei. Ma peaks ka ette võtma seda. Kunagi mängisin ta siis, kui ta oli Steamis kuskil tasuta või midagi. Originis oli ta tasuta. Originis, jah. Ta oli kuskil tasuta. Nii, aga Ragnar, panen sulle... Paned mulle vastava... Selle asja. Selleks on Fallout 76. Fallout 76. Oh, issand. See on mäng. Selge. Jah, aitäh. Hea mäng. Defineeritud. Te kuulsite siin seda esimesena. Fallout 76 on mäng. Tundub, et ta on mäng, aga vaevuses. Ei no, ta on katki. Ta ei tööta nii nagu peab, ta on tühi, ta on igav, gunplay on siukene... Nagu see ekraanit näed. No umbes nii nagu ekraan, kui robustne versioon sellest, mis nagu, oli Fallout 4, umbes nii nagu Fallout 4, aga noh. Kuulajad näevad ekraanilt. Aga tal on mingi võlu olemas, umbes nii nagu üks artikkel, mida Martin Hildri jagas, see oli VG24, üks kirjutaja tegi sellest, et ta vihkab ennast ja mängib hästi palju siis Fallout 76. Et ta on selline self-loading, selline kvaliteet on täiesti olemus. Mm-hmm. Et mingi võlu ta see on, aga ta ei ole absoluutselt see mäng, nagu me enne varutasime ka, mis ta olema pidi. Karakteri loomise koha pealt, või noh, tegelase loomise pealt või noh, tegelase välimuse loomise koha pealt, mulle meeldis see, et ma sain kõik võimalikud asjad oma tegelasele peale panna. Mm-hmm. Ma panin oma tegelasele kõik näohaavad, maskid, mascara, kõik süüksed asjad saan peale panna. Ja tulemuseks siis see, et minu tegelane näeb välja nagu mingisugune tüüp, kes on just kuskilt tuuma punkrist välja hüppanud, mis ilmselgelt ei ole nagu siis olnud variandina töötanud korralikult ja ma tahan näha, kuidas teiste inimeste kokkuvõtlemine töötab. Aga seni kaua siis, ma ei tea, häirib see, et noh, push to talk endiselt ei ole minu arust selle. Sa satud... Emootida saab, pluss sa kuuled võõrast inimest ja ei õrinud. Kui nad sinu lähedad vaadavad. Mikker alati avatud. Jah. Ja täpselt, see on väga tüütu sõmmetus. Tahaks nagu rahuliselt kuulata muusikat ja tegeled oma asjad, aga keegi tuleb ja siis, et karjub ja mingil lapsed taustal karjub. See on nagu Call of Duty multiplayer põhimõtteliselt. Keegi kuulab 50 senti kuskil. Nojah, mõni tahab lihtsalt, et kogu maailm teda kuuleks, ta lasab sinna mingit death metalit, mille vastu mul midagi ei ole, aga ma oma Fallouti mängus ei taha teda kuulata näiteks. Nagu üks nagu põhilise asju peale selle, et ta on katki nagu kriitika poolest, on nagu olnud see, mis mina olen kuulnud, on see, et kui tuleb olema nagu selline mitmik mäng, siis inimesed nagu väga ei taha seda koos mängida, et kui sa nagu näed teisi inimesi, siis nagu kõik teevad mingi omi asju, lihtsalt jändavad ise ringi ja nagu väga vahet pole, et kas see on netis või ole, et sa lihtsalt nagu ikka teed kõike üksi põhimõtteliselt. Jah, enne sa võid suvalistega kokku puutuda, kas siis chatida, osa nagu rääkida, see on täitsa olemas, aga see ei ole nagu vajalik. Pigem, sul on nagu sõber olemas, võibolla kuskil üks sama mängu kutsud tema. Jah, täpselt. Mängid Fallouti natuke, paned kinni ja siis lähed sõbraga hängima. Jah, täpselt. Võtad ka rõlva kaasa, läheb metsa. Ma hindan sinne palju rohkem. Aga ei, glitchid on seal toredad ja mingi... Kas see mingi lugu ka üldse on? Lugu on põhimõtteliselt see, et sul on... Kogu lugu esitakse holoteipide kaudu. Ehk siis tekst, mida sa kuuled audios. On kõik. Ja alguse nagu missioon, ma sain aru, on siis see, et sa pead teatud sailad üle vaatama. Ja mul on hästi vähe mängid tegelikult, mingi 20 tundi või midagi. Mm-hmm. Ja peki nagu mingid sailad üle vaatama, et need on nagu ohus või keegi tahab neid rünnata. See on raketi mingi väga, aga... jah, täpselt. Ja, raketi sailad siis, jah. Silo täis tornid. Aga väga obskuurne ja ebaoluline plot. Mm-hmm. Selle kohalt nad isegi ürita sulle nagu mingit emotsionaalselt sellist motiivi anda, umbes nagu neljas osa üritust teha. Lapsa rööviti ära. Täpselt, et siin nagu see ei ole vajalik, sest see mäng on olnud selleks, et sa jooksed ringi ja turistad midagi. Mm-hmm. Ja ma pean teda rohkem edasi mängima, aga noh, ma arvan, et... Hea, sest sõud nagu mäng nagu... Kui keegi vaatas nagu Fallout 4 peale, mõtles, kui tead, mis selles mängus kõige parem osa on lihtsalt Preston Garvey lihtsalt, nagu ehitame selle mehe kontseptsiooni ümber üles järgmise Fallouti mängu lihtsalt. Teeme lihtsalt nagu repetitiiv, korduvaid, igavaid asju lihtsalt. No, Garvey on nüüd mängus olemas ka, nagu hiiruta see level ühest uudis on lugeda ka, et üks tüüp seal teeb tema hääl näitamist järele. Okei, ta on, nagu siin videos ka näha, et ta on selline, jooksed ringi, hävitad tapad, räägid inimestega, või räägi nendega, kutsud sõbra ka. Eks sa tahad lihtsalt Wastelandis üksi olla, kuulata muusika, tappa midagi kogu aeg, siis on see sinu mäng. Mm-hmm.
ja sa tahad seda mängus , tahate seda mängus , kus on , mis on kogu aeg katki , FPS langeb täiesti nulli kogu aeg . nulli ? mitte nulli päris , aga lihtsalt minu mõttes nulli , et kui ta langeb alla . Kui ta langeb alla 30, siis ta ongi põhimõtteliselt null . no selge . et see on nagu väga häiriv . patch ju ei aidanud väga . just , ma ei üldse saanud aru , mida see patch tegi . ühe koha fiksis ära Digital Foundry video järgi . Vau , see on . see oli vau . ühe koha mingi avatud maailmaga mängus . valgus seegi . see on suur , suur . ütleb Todd Howard , kui ta õhtul nahkjaki Warneri putkab . nahkjaki , jah . aga palju , palju põnevam elamus . Ma lootsin , et on põnevam elamus , on Darksiders 3 , mis tundub olevat 8 aastat vana mäng , nii nagu Darksiders 1 ongi nüüd 8 aastat vana . Ta on täpselt sama mäng põhimõtteliselt , ta näeb samamoodi välja , töötab samamoodi , sul on samad eesmärgid põhimõtteliselt , lähed jälle maa peale pärast seda , kui siis surm , sõda ja siis grief või midagi laadset ei saanud oma ülesandega hakkama ja siis Fury läheb nüüd siis uut ülesannet täitma , sest keegi vabastas 7 surmapattu , sina pead siis esialgu nad siis üles leidma . ja täpselt samamoodi , lööd vastaseid väga arkaadilikus võtmes , hüppad miskipärast nagu platvormide peal , kuigi sa oled mingi jumalanna , pooljumalanna mingi teemon kuskilt põrgust ja sa pead hüppama platvormide peal , sest põhjused . mis on väga tüütu sellises mängus ja võitled seal mingi vastastega , kes on nagu siis väiksed tavalised vastased paari löögiga või siis on suured bossid , mis on kõik areeni peal ära jaotud . areen muidugi muutub nagu sügavamaks selle koha pealt , et sa teatud maani jõuab tema eluriba , siis ta lõhub näiteks põrandale , kukute kuskile alla ja läheb kuskile õhku , siis sa pead jooksma , sõna otseses mõttes kohe mängu alguses pead jooksma , mõtled platvorme , hüppama , viibutama ennast siis üle , seal tal on see kett või midagi ja lendab , pead vastase juurde minema , kes on õhus jah , ma ei oska selle mängu midagi öelda väga , sest ta on täpselt nii nagu Darksiders 1 ja 2 , kuigi see on uus stuudio . See on sama stuudio , kes siis teise osa remastered versiooni tegi . Sest see algupärane stuudio , mis seal nüüd oli , Vigil Games , seda on vist enam sellisel kujul eksisteeri , selle nüüd tegi Gunfire Games . vana tegi Vigil Games , ma kahjuks vaatan , kas ta eksisteerib veel . Defunct 2013 jah , 2013 aastat enam pole ka . Et ma ei tea , see mäng tundub olevat see , et neil lihtsalt oli see litsents nagu olemas , THQ ütles , et tehke midagi sellega , et nagu äkki peaks ja nad tegid midagi . aga see ei ole väga nagu meelile enda väga , väga eriline , aga . no sa mängid naisena , see ei ole progressiivne . Jah , okei . Game of the year , ma ütlen . ei . see , et ta mingi novembri lõpus tuleb välja , see juba näitab seda , et kui vähe nad hoolisid sellest mängust ise . aga ta ei ole nagu halb ega katki ega midagi , ta töötab . ja mind nagu häiris see , et siin videos pole seda üldse näha . aga ma panin kõik asjad . videot pole üldse näha , ausalt öeldes . ma panin kõik asjad mängus põhja . jah , kallis kuulaja , seda see ei ole videos näha , aga kujutlege seda . illustreerida seda sõnadega . kui te vaatate seda videot , siis siin on kõik nagu korras , siin ei ole mingit imelikku filtrit peal  ma panin kõik oma asjad põhja , kontrollisin mitu korda üle , tegin arvutile restarti , vaatasin , et mul oleks Nvidia driverid . mingi imelik filter , no peal , mis muudab kõik ääred säruliseks . äkki sul olid prillid mustad ? noh , ma puhastan kogu aeg , mul isegi , vastav laps oleks , instrumentaarium oleks ostetud . nüüd 20% saatsin . must 3D . aga ma ei tea , millest see tuli . koodi teine tase . jah , doktor 2. ei , see võis olla sellest , mul tuli mingisugune Nvidia update , aga ma ei teinud restarti pärast seda , võib-olla sellepärast . ma ei tea , videos on jumala korralik kõik , aga seal olid kõik nagu , ta on HD , aga mingi imelik filter peal . hästi sihuke ebameeldiv nägi välja . aga mäng ise on siukene , mängid korra läbi , mitte järjest , sest sa ei viitsi võib-olla paari kuu jooksul ja siis unustad ära . põhimõtteliselt . nii nagu Darksiders 2 . üks oli päris okei veel . aga mis RDR2-st me rääkisime , Kursk on päris tore mäng . Kursk on Poola mängustuudio mäng sellest , kuidas Kursk põhja läheb . me kõik mäletame , mis on Kursk , see Vene tuumaallveelaev , mis siis läks põhja treeningute käigus 2001-2 midagi . me kõik mäletame , sest see toimus meie lapsepõlves . mina küll mäletan seda . ma küll mäletan , jah . sellest oli isegi pikk doksaade . jah , ja film on sel aastal tuli välja või on välja tulemas . ma ei mäleta , kelle maas oli , ühed väga tuntud Norra reisijari film on sellest tehtud . ja 2000 läks põhjal . 118 inimesega  ja see on , nad teinud nagu fiktiivse versiooni sellest , et sina oled siis nagu spioon seal . mäng algab venekeelsena , sest noh ,
leebaselt Venemaal. Aga sinu tegelane on siis nagu läheb ehk üle siis inglise keelsele. Ja sa oled, mäng algab... Ei, Juri, miks me räägime vene keeles? Ja mäng algabki... Me võib rääkida inglise keeles. Mäng algabki sel hetkel, kui siis nagu Kurskiga see õnnetus juhtub. Et okay. sa üritad toast välja pääseda ja siis üritad samal ajal kui Kursk põhja on minemas, inimesed on suremas, peidavad ennast teatud nendesse ruumidesse, mis ei ole veel üle ujutatud. Sina oled siis nagu spioon, kes üritab leida mingit materjali selle Kurski kohta või selle tumalulava ehituse kohta ja nii edasi. See on väga huvitav. Samal ajal üritad vestelda nendega, et vabadust. Oh, et kuidas läheb mingis? Me kõik sureme varsti, aga ok. Ja siis on klassikaline see Fallout 3 on ju väga see, kus jääb, nagu jääb seisma kõik. Yeah. Aga siis taustal näed, kuidas vett voolub sisse. Ei, no, lugu nagu, see on suvitav hea, et tegelikult mingis spiooni seal peal ei olnud, aga kohe mängu alguses öeldakse sulle aga, et see on tõesti nüüd juhtum, seda nimetakse tegelikult esimeseks dokumentaalseks videomäguks. Okay. Ta ei ole otsalt, sa ei saa nimetada dokumentaalse, kui sa oled siin nagu fiktiivse asja juurde pannud. Mm-hmm. Juba eoses tegelikult. Wolfenstein, esimene dokumentaalne videomäng. No, seal on natsid, see juhtus ajalus. Aga ta no, kohe mängu alguses nagu kirjadega, tiididega tunnistab seda ka, et see on nagu selle kohe dokumentaalne, et kustaks põhk ja need inimesed on tegelikult surnud kõik. Aga peategelase, ootame, narratiiv on siis kõik fiksionaalne. Mm-hmm. Titanicust on hästi palju videomängu tehtud. Mm-hmm. Ajalooliselt kõik. Sellisel juhul jah, Cameron Titanic on ka nagu dokumentaalfilm põhimõtteliselt. Mm-hmm. Jah, jah, jah. Aga ei, sellemast ta läheb väga fun välja. Sellemast fun välja, et väga... Yes, 118 inimest leidsid enda lõppu. Vale sõna. Ta näeb ilus välja selle koha pealt. Yeah. Et nad tõesti on taas loonud kogu selle tuumaalulav sisemuse... Sa nagu umbes nii nagu kui Spider-Man välja tuli mängunes, kõik ütlesid, et sa tunned ennast nagu Spider-Man, siin on see, et sa tunned ennast nagu tuleksid kuski sees. Selge. Nagu uppumismehaanik on hästi lahendatud. Ma ei tea, võibolla mängu lõpus, ta pidi kestma mingi 4-5 tundi ainult võibolla, kuna kui ta narratiivne jutlust põhimõtteliselt first person vaates, siis võibolla sa lõpus surad ära ka, et saad kuidagi, ma ei tea, mingi info välja anda, kellel iganes on sinu siis tööandjad. Tekiski just küsimus, et sa oled seal allveelaeva peal, sa kogud materjale, aga nagu allveelaev läheb põhja. Jah, täpselt, et ma võibolla ta pääseb ära, vaata, ma ei kujuta ette. Torpeedo tunnelist. Torpeedoga kuskil pinna peale need dokumentid, mis sa leiad. Ja, sest ikkagi töö enne kõike. Päris elu töötab nii kõrst, jah. Okei, selles mõttes väga, väga huvitav. Ma poleks oodanud selles mängust sellist, ütleme, emotsiooni, mida ta tekitab. Sa tead, et see on inimesed on surnud seal kõik ja sa tead, et see oli su päris juhtume, olgugi, et seda asja segab kõik see, et sa oled mingi, ma ei tea, praegu kas Ameerika spioon või mingi Saksa spioon või mingi spiooniga täis. Aga see, et sa saad nagu osa võtta sellest, et see on päris huvitav. Kui ta võtab asja ikkagi tõsiselt, saab aru, et see on tõsine teema, inimesed surid ja kõik see. Mitte nagu need Itaalia multifilmid Titanicu uppumisest, kus olid rääkivad loomad. Ah, jah. See on võidra küll, jah. Mis see... Neid oli kaks erinevat. Sa kunagi kirjutasid neist, ma mäletan. Jah. Üldse selle aastal hästi palju tegelikult neid talvelaava teemalise asju, et ongi see kuulsa Norra Vinterberg oli see reisjööri nimi, tema film oligi vist Kursk nimi, samal ajal tuli Dasputi, see vana filmi, Wolfgang Petersoni filmi, siis mitte järg, mitte remake, aga samade raamatute põhjal loodud seriaal ja nüüd siis mäng ka. Mm-hmm. Et mingi allveelaeva aasta on või ma ei tea, mingi asi on teemas. Me oleks pidanud rääkima Kurskist esimene, siis me oleks saanud teha ülemineku Fallout 76, et rääkides põhja minemises. Ei, vaheks jah. Põhjale aastat võimalud. Jah, eks ta nii on. Ei, mul plaanis oli veel mingid Hitman 2, mida ma ilmselt ei jõudnud. Sain kooluku tuulu kätte selle praeguse versiooni, mitte see versioon, mis meile tegelikult tundub, et on lahe. Mm-hmm. See, mis ta järgmisel aastal. Sellest teeme oli ka mingi osa. Palju neid tuulu mäng on nüüd? No sellel aastal tulebki, no sellel aastal tuli vist üks veel, lemme aastal tuleb teine. Nii. Teine on see Sinking City, mis tundub väga äge. Aga see on lihtsalt Call of Cthulhu, mis on first person vaates, see läheb kuskile... The official Cthulhu. Jaa, täpselt. Mis on isegi Steamis hästi vastu võetud, ma ei jõudnud seda mängida küll, aga okei. Okay. Kuigi Steamis on hästi vastu võetud, tähendab siis seda, et vaatad mostly positive, hakkad lugema arvustusi. No, tekste seal. See töötas. Et mängi tööta korralikult, gameplay on katki, kõik sõksad asjad. Aga story on. Aga annavad thumbs up, sest tuleb siis see quote sellelt Lovecraftilt, see
seal maal selles vees sügavas Reile linnas elas see lalala. Üldiselt halb mäng, aga kuna mu ema teidib ühe arendajaga, siis thumbs up. Ka see võib olla. Sain tasuta. Väga hea mäng on. Üldse ei tööta, aga kurat. Ma ei tea, mul tundub, pigem inimesed tahavad lihtsalt jälle mängida Lovecrafti või lihtsalt Cthulhu teemalisi videomänge. Vanast olid rohkem nagu teemased, mis oli see Dark Corners of the Earth oli kunagi. See oli innovatiiv, ma mäletan selle koha pealt, et sa pidid jälgima seal oma hullumeelsuse nagu meetrit. Et sa ei läheks liiga hulluks, et sa ei väsi kõige avalju. Et oleks mõõdukalt hullu. Jah, mõõdukalt, täpselt. Nii nagu Eesti poliitika. Nii, vaat, jätkame mängudega. Topikalne kommentaar. Mängud said selle katsu, kus juures. Ja enne veel, kui uudest juurde liigume, siis youtube.com/level1ee. See sama kanal, kus te praegu seda podcasti vaatate, kes te vaatate videos. Siit võite leida ka AOC AG241QX mänguri monitori arvustuse. Hästi ilus on. Ja videomängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad. Nimekiri on Pikk Lai ja igatpidi mahukas Just Cause 4, Thronebreaker, The Witcher Tales. Konsoolidele. Okay. Subnautica, konsoolidele. Okay. Seda ma panin kaks korda. Ja Monster Boy and the Cursed Kingdom. Mis on siis järg Wonder Boyle. See tuli eelmisel või üle eelmisel aastal? Eelmisel. See on see... Kui sa nii ütled? Detailselt animeeritud see platformikas. See pea tegelase ei lähe käesti, kui sa nagu alustad Wonder Boy ja lõpetad Monster Boy, siis sa ei tee nagu püstloogis karjääri, ütleme niimoodi. Pigem halvasti. Selle mängu pealkiri kõlab nagu Robert Rodriguez'i film, see Lava Boy and the Shark Girl või vastupidi midagi. See on kolmas asemar on. Kui su eesmärk on saada Monster Boyks, siis ma ütleks, et see on väga keedutus. No siis küll. Seega, kuna me ei tea detaile, jah, siis on me siis ei ole materda. Mõistlik, jah, täpsemini nagu siin... Hindama unte pealt. Okei. Okay. Selge. Ei, unte. See on huvitav välja, mida ma pole varem kuulnud. Ei ole üldse kuulnud. Hindame unte pealt. Unte pealt hindame. Jah. See on... Kus kohas sa elad? Kus kohas sa elad? Ma ei avalikusta seda. Jeesus. Mitte mina. Kalli kuulajad ja vaatajad, jätke kindlasti kommentaaridesse teada, kas te ei olete kuulnud varem unte pealt hindamist väljendina. Ja kui ei ole, siis mis te viga? Siis aadress, kus te elad? Aadress. See sünnitunnistus, palun. Me kõik vähemalt teame seda väljendit, et mis eesti keeles on, et kuidas on nende untega? Good Will Hunting, Good Will Hunting, tsitaat, how about them apples? On ju eesti keeles. Aga enne kui uudistuse lähme... tekitada minust piinlik olukorrad, kas mõtlesin midagi valest. Ma mõtlesin, et see on midagi väga võõrast ja imelik kui minu. Enne kui uudistuse lähme, kas keegi teis peale Allani kulutas veel raha Black Friday ajal? Jah, ma mõtlesin. Kus oli see hea? Väga hea, et sa meelde oletasid, sellepärast, et mul tuli meelde, et mul oli nimekirjast üks asja välja. Ma hästi põgusult proovisin Frostpunki, mis ma asja. Jaa, nii, kas sa orjastasid lapsed? Ma ei ole ammugi sinna. No. Ma ütlesin, et hästi põgusalt algust. Et, menüüni, jah. Ei, natukene kogusin seal juba neid asju, et saaks selle reaktori tööle ja mõned tellid püsti. Ja. Et tundub nagu hästi tuus. Jaa, see on nüüd Endless Mode, lisandunud või lisandumas. Ja siis on see lisamood, mis algab sellega, et sul on see baas juba valmis, aga teatud hetk nagu pooleli jäänud. Ja midagi on veel sinna juurde tunnud kogu aeg. Laiskus lihtsalt tabas inimesi. Mul on varmad on soojad piisavalt reis, ma ei viitsi rohkem midagi teha. Aga praegu on seda idaale mängida, see õues on nii külm, et mängid seda ja toas läheb ka väikseid külmaks. See pole ju tegelikult hea, kui läheb toas külmaks. Kui paneme RDR2 peale, siis läheb. Algus. Jah, no ei. Kõrat, algust ei saa, jah. Seal, ei, kui sa siseruumi jõuad, siis on seal... Sa peadki tegema tutorial ja osa läbi, siis on nagu konsooli soojas kütnud tuali. Läheb aega veits. Arutasin ka, võtta tiivikud välja ja paned mingi... Radiaatorid. Kingdom Come Deliverance peale, mis keerab kraadi põhja, siis vaata, kuidas su riistvara sulab seal. Jumale hea soo. Reet eelist rääkides tegelikult me juba natukene põgusalt mainisime online'i.
aga igatahes nüüd vaikselt on ta käima jooksmas ja mina ei kuulu ühegi eelneva grupi hulka, ehk siis inimesed, kes ostsid Ultimate Editioni, kes said esimesel päeval, inimesed, kes mängisid seda esimesel päeval, kes said teisel päeval online'i, inimesed, kes mängisid seda avanädala vahetusel, kes said siis see on 26-29 ehk siis täpsemalt täna jah, lindistamise päeval ei, täna ehk siis saatepäeval on see kolmas grupp, sest ja, 30 just. On viimane 30 ja. Saab viimane, saavad kõik sisse siis nii-öelda peetas jah, kuhu kuulun mina siis lõpuks just, mina kuulun sest mina pidin ootama kuridi terve nädala vahetus enne kui minu pre-order lahti lukustus mina kuulun sellesse teise gruppi nii et riskigruppi jah, et mul läks tegelikult täitsa meelest ära mis versiooni sellest mängust ma olen ostnud, et siis nüüd võtame lindistamist päeva aluseks siis eile läksin koju, mõtlesin, et peeta läks lahti 26, oli, et kas ma saan sisse, ei saa, läksin, võin mängu tööle, vaatasin, et kurat ei lasta, no. Ja siis täna koju minnes plaanin küll teha kiire raundi Red Dead online ja Battle Royale proovida. Oled sa kindel, kas see on alla laetud juba? Jah, ma eile selle update. Kui suur ta oli üldse? 5 gigabaita äkki. Nojah. Et see tuli just on kiiresti alla ja jah, täitsa olemas, et kui juba menüüsse minna eile ka, kuigi mul ei olnud seda luba veetasse siseneda, siis juba oli lisatud ka, et kas tahad storiesse minna või tahad online, täitsa olemas. Ja see on täitsa põnev, sest GTA V online vastu mul puudus nagu täielikult huvi, aga selle puhul on praegu see, et ma ei jõua ära vaadata, minu saan proovida seda. Jah, sama siin, jah. Ma ei tea miks, aga võib-olla see maailm on nii teissugune ja veits aeglasem selle koha pealt, et sul ei ole kõik nii kiire, et sa ei saa kihutada mingi autoga taevasse ja allu kukkuda sealt. Võibolla saab hobusega seda teha, tõenäoliselt saab, aga... Ja, aga jah, et täpselt sama, mul GTA 5 tõesti vastikult ka üldse huvi, aga online võiks, aga Red Dead 2 teha meelega prooviks. Vaataks, mille nad on kokku keeranud. See tundub jah veits nagu erinev olevad seal, mis GTA tegi, et sul ongi mingid... Nagu see lekke oli, et sul on mingid kindlad alad kaardil, kus sa saad siis mingi kindlaid mängu laade proovida ja need alad on ainult nende mängulaadide jaoks ja saad oma gängi kokku panna ja mingi jahkima minna või kalastama minna või mida iga. See huvitub, kas Battle Royale'is või see nende versioon Battle Royale'is, kas seal on ka siis nagu teedai ka eksisteerida? Ma ei usu, ausalt. Sellisel kui see oleks liiga lihtne. Nagu Fallout 76 jällegi meie kõige lemmikmängi tegi selle ju minu arust küll idiootse lükke, et ta pani vätsi nagu reaalajastega toimuvasse mängu sisse. Rääkides Red Deadist, siis sa saad ju tegelikult panna Red Dead Online'i gameplay ka meile taustaks. Jah. Seda hakkab kõige palju vaatama seda jälle. Täpselt, kõik teised vahivad kogu aeg. Mm-hmm. Okay. Seda ei ole üleval. Ei ole. Ma ei leidnud küll. Ta ei ole veel avalik siis. Algus, kuidas see karakterit ehitad ja seda sai vaadata. Väetevalt ja seda peab, see on mingisugune loodene komponent on siis online juures, et ta algab ikkagi nagu mingi algus video ja see, et teedama tegelas ja ma kuulsin, et see nagu murad vanglast välja selle... Vangiriide toid seljas küll selles videos, mis ma nägin. Esimene realiteedi trailer, mis tuli välja ka, oli ju see, kus ma ei tea, kas oli siis onlineist välja võetud osis või see oli mängu loost välja lõigatud asi, aga see oli ju see, kus nagu mingi tegelane oli vanglas, see sein lasti õhku ja siis kas touch või keegi tuli ja murdus vanglas välja põhimõtteliselt, et see oli ühes mängu varases traileris oli see koht täitsa sees. Okay. Ei, ma nägin mingi gameplay algust, kus oled mees või naine ja oled selles vankris. Ja siis miski pärast sinu siis vangis hoidijad lusevad sinu vabaks ja viivad sinu kuskil laagrisse, kus sa kohta mingi tüübiga hakkad neile mingit asju tegema. Sa oled vankris ja siin viiakse hukkava selle ja siis sul pannakse püstol pea juurde, siis saab paakoni ja maatud turnaalist täpselt. See kõik, tegelikult see oli, jah, veits tuttav mulle kõik. Stoot Howard on nahkjaki käsar, et see on meie kõige ambitsioonikam mängi alas. Jah, mängi Fallout 76. Tuumapommid lendavad taustal ka samal ajal, kui siin tukatakse. Kolm tükki. Ja mängi jookseb kokku. Ma tean, mida Martin tahab jõlu kingiks. Fallout 76. Ei, Stoot Howardi nahkjaki. Kui mul oleks Stoot Howardi nahkjaki, siis ma oleks rahul. Sa tahad nagu originaali või võib lihtsalt osta eBay's mingi koopia? Nahkjakk on mul endal olemas. Nagu Todd Howardi nahast jakk. Jah, no näiteks. See oleks juba veits morbiidne, aga samas Fallouti nii-öelda üldise miljooga läheks väga hästi kokku. Jah, see oleks tõesti kõige morbiidsem asi, mis meie podcasti seeria ajaloos kunagi on öeldud. Öeldud, jah. No mis ju on kellegi huulta üle rullinud. Kindlasti kantud
seljas. Kui keegi tuleks Todd Howardi nahast jakiga podcasti, siis ma arvan, et midagi veidramat ei ole kantud saate salvestamisel. Midagi uutele generatsioonidele. Jah, just. Nüüd on, et sa vastad hiljuti mingit Hannibali või Silence of the Lambsi, kus oli sama teema, teise naha kandmine. Ma vaatasin Fallout 76 mänguid ja... Kus sa kannad teise nahka? Umbes sama kui Hannibal või Silence of the Lambs. Ta vaatas seda The Office'i USA episoodi, kus Dwight lõi selle... See mannekeeni. Mannekeeni lõja noakõhtu ja siis... See on karm, jah. Kandis ta nägu. Karm värk, karm värk. Sama karm kui Red Dead Online'i mikromaksed võib-olla. Et jah, et viimasel hetkel lükkasin siia selle uudise juurde, sest tuleb välja, et Red Dead Online'is, no ei ole vist üllatusena ka, et sa saad ikkagi päris raha eest mingit kraami osta, et mingisugust grindi vältida, ja sa saad siis osta kullakange. Et kulla eest saab siis, hetkel ei ole mänginud, et täpselt ei tea, aga saab siis online'is ka mingisugused asju osta. Ja mikromaksetega siis saad need kullakange endale soetada. See on samasugused asjad, ma kipun arvama, nagu on GTA 5 need shark cardid. Nii-öelda, et saad siis oma nii-öelda progressi või ikkagi kiirendada. Ühesõnaga. Aga et päris mikromaksete vabaks Red Dead Online tundub siiski ja ei jää. No ei, antud juhul see ei ole nagu negatiivne ka, siis GTA 5 online puhul see ei on negatiivne. Jah, yeah, just. No, okei, GTA 5 mitte online või GTA online lihtsalt. Jah, yeah. Kusjuures me oleme sellest parem kõrvelemines rääkinud, aga GTA online on täiesti nagu üks neist, neid nagu online mängulaade, mis on nagu mikromaksitega nagu kuidagi väga märkamatult hakkama saanud. Nagu olemas seal, nad teenivad sellega roppu raha ja nagu keegi väga ei, vähemalt ei jää küll kõrva, et keegi nagu vinguks väga palju või et kellelegi nagu väga ei meeldiks sellest. Aga siis kui FIFA või mõni muu teeb enda lootboxid, siis on no, kohe... No jah, aga siis sa ei tea, mida sa saad. Sa saad, GTA sa saad lihtsalt seda kõrdi... Sa ostad raha endale. Ja vast see ongi see põhjus, jah. Sa oled nagu läbinähtav. Mitte nii läbinähtav on Geoff Keighley, kes ütles, et The Game Awards, mis toimub siis 6. detsembril, aasta suur sündmus jagatakse auhindu aasta parimatele mängudele. Seal väidetavalt tutvustatakse meile rohkem kui 10 uut videomängu. Üheks neist võib olla Alien Blackout, mis 20th Century Foxi poolt siis hiljuti patenteeriti. Ja Hideo Kojima käis nendel külas tegi mingi Alieni kujudega pilti. Ja siis... Game Awardsi konto just ütles, et world will change ja saab midagi siukest. Sure, muidugi. No see nagu, okay. Mis on Geoff Keighley lihtsalt? Nagu ta lihtsalt nagu ühe korra aastas, aasta lõpus ronib kuskilt välja lihtsalt. Mm-hmm. On nagu inimesed. Mul on nagu teile parimad uudiseid lihtsalt kaupäeva lihtsalt. Et kümnendal, aasta lõpus teeb ta seda uudiste värki, aga aasta keskel on ta teeb seda E3 studiot alati. Et siis ta on nagu põhimõtteliselt kahel korral pildis. Aga jah. The Game Awards, fuck the Oscars, videomängude Oscarid enam-vähem, ainult et rohkema reklaamiga ja vähemate auhindadega auhinnad siis antakse reklaamivahusid kätte paljudel kordadel. Mis on nagu nii tõttel, sest tõesti nagu Geoff Keighley ise ka nagu sellest, kogu sellest Geoff Keighley nagu välja ütlemisest jääb mulle, see Game Awards on rohkem nagu see koht, kus sa tuled. See on nagu reklaami koht, et see on välja kulutamiste koht ja see, kes nagu mingi auhinna saab tõesti nagu eelmisel aastal, auhinna tanti kätte nagu reklaamid ajal, mis on nii idiootne, see on nagu sama, loodan, et see muutub selle pärast, et eriti nüüd, kui me oleme rääkinud sellistest asjadest sell aastal nagu näiteks Rockstar see grind, millega Red Deadi valmis tehti ja see Deltari lagunemine ja mis seal on viis, et neid inimesi, kes mängi teevad, hakatakse reaalselt rohkem hindama ja äkki ei ole nagu liiga palju palutud, kui me reaalselt ka näeme neid inimesi, kes on hauhinnad kätte saavad ja kuidas see juhtub, äkki see oleks mängijaid rohkem hindama seda või neid inimesi, kes neid tooteid teevad, mille me naudime. Ei, tõesti nõus, jah. Aga noh, tähtsam asja on ikkagi see, et kes selle Blackouti studio on taga. on küll tähtsam asja, jah. Treyarch. Ei. Oota, kuskil oli. Aga see on vist kuulutu tasand. Konami. Konami, jah. Konami lõpuks ometi siis enam tagasi iga mängude turgu. Alien Blackout, uus Pachinko masin. Pachinko! Wahoo! No tõenäoliselt lihtsalt Kojima on kuidagi... Tõenäoliselt mingi Foxi enda. Reklaami alaselt seotud või ma ei saa, et tema see, mis see Kojima Productions seda... Ei. Kui sa teed Kojimaga pilti, siis sa genereerid endale lihtsalt papisit. Ma arvan, et nagu mingi studio kutsus Kojima korraks sisse, kui teed pildi, nii... Pai asja ülesse. Fox Next.
See on mingi Foxi enda stuudio. Kui me vaatame nüüd, mis nad varem teinud on, siis ega nüüd... Ei olegi teinud. Ei ole nüüd väga nüüd midagi... Foxi stuudio, eks siis mingi... Silma ei jää. No jah, see kõik kõlab nagu mingi lisentseeritud mänguna, enne kui nad kuulutavad välja järgmise selle tulnuka seeria filmi, mis pidi olema mingi üks Paradise või Awakening või midagi lansat. Peaks olema suht uus stuudio, jah. No loodame parimalt, ma ei tea. Tundub veits. Või noh, üldse Division 20th Century Foxis videomängude, virtuaalreaalsuse ja lõbustusparkide jaoks. Fox Next is focused on the next generation storytelling and was created in response to the success of the mobile game The Simpsons Tapped Out. See annab väga PC palju... game Alien Isolation. Jah, see annab väga palju julgust juurde praegu, jah. Ei, aga selles mõttes, et... Väidatavad tulistamise mäng. Mina... Samas Isolation oli ka hea. Ei, ma lootsin, et nagu Creative Assembly teeb ikka ere oma Isolationile ka. Nagu rohkem nagu Colonial Marines. Tussuun. Jah, alati tussuun. Ja nende 10 uue mängu hulgas tegelikult kindlasti nagu täiesti uusi on mingi 2 võibolla ülendan. See on meil uued mängud, mis on välja tulemas ja millest me juba teame. Nii, mis me ennustame? Ütleme, et 9 veel. Paneme seal 10 kokku. No esiteks, me oleme kõik ära unustanud Biomutanti, mis on THQ oma, et ilmselt seda reklaamivad jälle uue traileriga. Ja, aga see on nagu välja kuulutatud. Seda küll. Ja, sinna nagu need, mida näidatakse nii-öelda vanu asju ja lisadena, et siin need on nagu veel eraldi. Ja siis kümme uut. Täiesti uut. Täiesti uut, nagu esma esitlus. Sa kuulutad välja selle. Või siis nagu aala sa näitad, et sa näitad, ma ei tea, Metroid Prime 4 treilerit. Ja, esma esitlus selles Okei, siis pigem õige küsimus on see, et neist 10 mitu on järjed või uued versioonid. Päris palju. Ma olen suht kindlalt. Näiteks Mortal Kombat 11. No nüüd sa räägid sellest, et Corey ja Barlock, God of War, siis me viimase God of War, see mängu regissöör debuut mängu. Nii et äkki tema mängust siis on midagi kuulda. Debuut mängu siis selle sama stuudio all, mis tagi God of War või... Ei tea. Kes üks see filmi regissöör, mis jumala eest nimi oli, ei tule hetkele meelde. Uwe Boll. Millise filmi? Steven Spielberg. Spielberg. See Vogt Roberts. Jordan Vogt Roberts. Jaa, just. Tema, kes teeb Metal Gear'i filmi. Jaa, tema teeb Metal Gear'i filmi. Mis ta veel tegi? Mis ta veel teinud? Selle... Kong Skull Island. Enne seda oli see indikas see... Child of Summer või midagi. Summer Child. Tema on siis Coreyga sõber ja tema tweetis, et ma just... Kings of Summer. Kohtusin Corey Barlogiga ja tal on mingi uus projekt käsil ja mingi... et äkki sa lasta midagi kuulda. Okei. Ma pakun, et äkki... See on Farfetch kindlasti, et võib-olla siis Ken Levine'i. Ammu räägitud mäng. Jätkuks sellele. Ei, ma pakusin midagi kuulda. Ma mõtlesin, et sealt tuleb midagi. Mina oleks näiteks pakunud Boy Simulator PSVR-ile. Boy Simulator. Okei. Siin ei ole. No küll, see on siin all. Ma ei tea, mingi järgmine SS... Ei, Ubisoft ei kuuluta SS-ile välja nii. Pigem mingi... Mis Ubisoft veel on vaata? Just Dance. Just Dance. Mario plus Rabbids 2. Lõpuks ometi... Watch Dogs 4 Cry 6. See Splinter Cell, jumal palun, tule kuskile. Saaks üllatav. Saaks üldse ka. Siis... Mitte üllatav. Rocksteady Supermani mängu kuulujutud. Jah. Mingi Sea of Thieves järgmine DLC, noh. See on olemasolevat. See on olemas. Aga kui sa tahad olemasolevatest asjadest rääkida, Death Stranding või ilmumis kuupäev. Jah. Ja see oleks tegelikult, seda kõlab nagu asja, mis peab ka tulla küll tegelikult. Ja kuna Kiili on suur fänn või fänn on isegi vähe öeldud. Fänn! Kojima puhul siis ma arvan, et... Põhimõtteliselt abikaasa. Okei. Kojima tuleb nüüd lavale ja ütleb välja mingi obskuurse asja jälle, millest mitte keegi aru ei saa. Järgmised 6 kuud kõik arutavad selle üle. Mis mingi Mats Mikkelsen tuleb avaliselt on mingi... Tere. Teeb mingi performatiivse tantsu, ma arvan, ja, midagi laadset. Ja siis fänni peavad sealt tantsu seest otsima selle release date'i. Jah, täpselt. Kõlab nagu nii Kojima lihtsalt. Ja noh, võibolla mõni täiesti üllatav asi ka, et täiesti uus asi, mida keegi ei oota. Pakun, et 1 või 2. 1-2 on sõike sehpet, ma arvan. See võib nii olla. See võib nii olla. Eks näis. Sinna, see on nädala pärast. See on üsna pea juba tegelikult. Põhimõtteliselt teeme järgmise saate ära ja siis
siis tulevad need uudised välja. Yes! Okay. Ja ma kavatsin kindlasti seda laivis vaadata puhta sellepärast, et eelmise aasta see fakte oskas oli väga meile lahutav osa. Meile tõttu tasub seda ilmselt vaadata juba sellepärast, et äkki tuleb välja selline poolpurjus või adrenalini laksu all või ekstaasis tüüpi harjub seal midagi, mida huvitavad. Mõned ütlevad fakti Oscars, teised ütlevad jälle Fuck Fallout 76. Täpselt nii. Äkki nad hüüavad seda seal? Äkki nad hüüavad seda ka seal, jah, me ei saa välistada seda. Ei saa ka välistada seda, et Bethesda ei jõua kohtusse. Sellepärast, et see on täiesti praegu nii-öelda teoreetilisel tasandil võimalik. Nimelt nende tagasimaksete ehk siis refundide, kes päris täpselt aru saanud. Süsteem on olnud rohkem kui segane. Nende enda platformi reeglites on välja toodud, et kui sa oled mängu ostanud, sa oled seda kasutanud, siis sul ei ole mingit nagu õigust raha enam tagasi nõuda. Osad inimesed on küsinud raha tagasi ja on saanud. Teised, kes on küsinud, ei ole saanud. Ja siis nüüd üks Ameerika vist oli Washingtoni advokaadi firma nimi oli reklaami peale klõpsesin kogemata. No nii. Selgelt. Nimi oli Migliaccio and Rattot LLP. Ja Washington DC's, kes siis nagu ütles, et meie arvates on klientidele või noh, nii-öelda mängijatele liiga tehtud potentsiaalsetele klientidele liiga tehtud, et neile on müüdud vigast toodet ja kasutajate nõudmise tagasi lükates tehakse neile ülekohut. Et see on selline muidugi teoreetiline tasand sellepärast, et see sama advokaadi firma tihti teeb selliseid postitusi, kus nad nii-öelda õngitsevad klientid, et kuulge, meie arvates siin on tegutsetud väga ebaõigluselt, et kui te tahate meid palgata, aga jah, isegi ei tea, võibolla see ei olekski uudis see, et Fallout, et siis Bethesda annab raha tagasi klientidele kuidagi veidralt ilma selle advokaadibüroo nii-öelda teatiseta, et siin on midagi valesti tehtud. Et osad mängijad tõesti, me teame, on nii raha tagasi saanud tegelikult. Aga jah, ma ei teagi, milles oleneb, mis on policy neil on. Et kui neil on reegel, et sa oled juba mängu mänginud ja kasutanud, sa siis ei saa enam refundi küsida. See kõlab totralt. See on umbes sama, et ma nagu, kui Steam'i refund policy oleks see, et ma ostan mängu, mängin 2 tundi, aga ma ei saa enam refundi, sest ma olen seda juba mänginud, aga ma ei saa enne teada, et see mängin on katki, ma olen seda mänginud. No jah, aga Steamil ju... No Steamil on teistmoodi, kõik see, et sa 2 tundi tagasi enda. Kas oli 2 tundi? Või midagi laadselt, jah. Aga lihtsalt siin on praegu välja pääsmata olukord, et kui sa tead interneti info ja arvustuste põhjal, et see mängin on katki, enne kui sa tööle paned enam refundi, jah, ma seda ma ei tea, igates on nagu ostnud, siis võibolla siis juba... No jah, aga sa pead ju produkti proovima enne, kui sa saad teada, et see on katki. Olemata sellest, mis on internet ja sul peab olema ikkagi õigus ise veendud on selles. Täpselt. Ja praegu see reegel nagu välistab selle, et sa ise saad veendud selles. Just. See on absurdne tegelikult. Ma saan täiesti aru, miks see nagu tekitab poleemikat selle kohal. Jah, et võibolla mõnele üldse meeldib see mäng ja... Noh, selles suhtes ongi kahetiselt nagu arvamused, et sa ei saa nagu selle põhjal, et... Sa oled seda kasutanud, ei maksa tagasi. Ma vaatasin ühte Eurogameri streami, kus siis see inimene, kes mängis, talas mäng üldse meeldil, aga kommentaarides oli küll üsna palju positiivse kommentaare ka, kes ütles, et neile tegelikult meeldib ja noh, et on küll nagu siukene katkine asi, aga lõppude lõpuks ikkagi nende jaoks pigem positiivne kui negatiivne. Aga nii palju, kui ma olen aru saanud, siis Bethesda jah, pigem annab seda raha tagasi hetkel üsnagi nagu liberaalselt, et võibolla tahtes nagu vältida seda, et nad selle augu veel sügavaks jäävad. Mitmed edasimüüjad nii Ameerikas kui ka siis Euroopas on kõik need hinnad ju pooleks löönud praegu, mitte ainult siis muste leida võttu, vaid üleüldiselt. Et see hinnad on väga, väga nagu iga päev on must reede, kui sa oled Bethesda ja müüd Fallout 76. Ai. On küll. Toos haugus. Ilmselt on üritatud nagu vältida seda, et see suur edu müüginumbrite koha pealt
ei annaks backfire selle koha pealt , nad kaotavad kõik need numbrid . et sa saaksid lõpuks öelda , et vaata , me müüsime koopiaid enam . jah , just täpselt . ma kujutan ette , et nagu aasta lõpus , kui sa lööd neid numbreid kokku või nagu kogu see nii-öelda fiskaalaasta aruannete koosolek , et kuidas visatakse nii-öelda sellist nalja selle üle , et vaadake , mis sitta me müüsime , aga vaadake neid müüginumbreid . see produkt , mis välja läks , ai , aga klinn raha toob . vaata , investorid näidatakse ühtlaste graafikut , kus on kirjas , et palju mänge müüdi . Ja siis see nagu Todd Howard tuleb sealt koosoleku ruumist välja , tal on ilge naeratus peal , paneb ukse kinni . et õnneks me pidanud näitama graafiku , kus on refund'id kirjas . ja nüüd lähen nagu sinna arendajate juurde , no siin on Metacritic boonust ilmselgelt keegi ei saa . ja , sest arendajad on süüdi selle , muidugi . no muidugi . viimati , kui ma vaatasin , siis see oli . kõik boonused lähevad , vaata , sinna eelmisesse koosoleku ruumi . ja mingi 45 või 48 oli Metacriticus . Metacritic Fallout 76 . kirjutasin sellest , kirjutasin , selle 49 oli kõige madalam ja 51 vist oli äkki kõige kõrgem . 49 Xbox One , 50 PlayStation 4 ja PC peal oli 51 . siis on . 51 PlayStation 4 ja 54 on PC . aga see 54 isegi alla on läinud veel . ja mängijate hinnang jäi mingi , kui mina vaatasin 2,7 ja 2,5 alla , see on ka alla läinud jah . ei , vahelduseks on tore , kui kriitikute ja siis nii-öelda kui publiku või noh , mängijate arvamused nagu ühtivad . Jah , isegi noh , jah , tõsi . no see on mitte ei ühti , aga noh , võrdselt negatiivsed . no jaa , tõsi , seda küll . aga no ja selle mängu on , tundub olevat väga keeruline kuidagi niimoodi nagu lunastada või kaitsta selles hetkel , et ta tundub väga katki olevat . ma täiesti mõistan neid , kellele see meeldib , sellepärast et see on ikkagi ütleme nii , ega paremat ka ei ole . sa pead selle halvemaga leppima , kui sa tahad . ei , selles mõttes , et kui sa tahad sõpradega olla postapokalüptilises maailmas ja hävitada mingisuguseid mutante , siis see on praegu ainuke lahendus . võtad kaasa kaks arvutit ja mängid koos sõbraga ühes toas Fallout New Vegas . Lähed õrnitaid venelasi ja ukrainlasi sõjaga edasi minema . okei , see on nagu veidi . Lähed Aasovi . veidi julm . Lähed Aasovi merele paadiga sõitma . jah , täpselt , just . ja võtad Fallout 76 kaasa . et võtad sõbra kaasa . saadad Putinile koopia Fallout 76-st . täpselt , ja kas sa oled mänginud ? homme uudised , kolmas maailmasõda on käes . Lähed , võtad sõbraga mõlemad ühe paadi ja ühes paadis on vene lipp , et pääseme vene lippi . Lähed koos aerutama sinna . just . Lähed lepitama neid ja annad vene poolele , annad Fallout 76 . jah , täpselt , just . sõda . täpselt . Civil War . ma arvan , et siis Venemaa ei just . mis pidi hea olema . Venemaa ilmselt ründab siis juba pigem USA-t . Todd Howardit . isiklikult teda , ma arvan . Venemaa ründab Todd Howardit Twitteris . jah , see on mingi ok . Todd , you suck . Putin isiklikult kirjutab Todd Howardit Twitterisse , et kill yourself . I will kill you . ei , kill yourself on interneti teema . oota , kas Putin ei ole nüüd see Twitteri konto või ? jumal seda teab tegelikult . Trumpi kindlasti on , aga Putin vist . ja Trumpis me ei kahelnud , et tal on see . Todd , your nuclear war not like nuclear war at all . saadab uue skripti . Todd , my computer crashed . ei no , Fallout 76 on poliitiline mäng , nii et see jah . üritab olla poliitiline mäng , aga ta ei ole tegelikkuses seda enam . poliitika seisneb selles , et nad ei anna sulle raha tagasi , kui sa ostad selle . jah , see on see kõige poliitilisem osa sellest mängust üldse . kapitalismus . Vot nii . natukene positiivsemad teemade juurde tagasi tulles , siis e-spordist võib saada medaliala . Nimelt räägime mitte veel olümpiamängudest , küll aga tuleval aastal toimuvatest Kagu-Aasia mängudest . see on siis aastal 2019 Filipiinidel toimuv spordiüritus . suurejooneline spordiüritus . see nimi on Kagu-Aasia mängud . Kagu-Aasia mängud , jah . kuulnud . okei , kas meil on ka nagu loode-Aasia mängud sellisel juhul ? mine sa tea . kiirte-Aasia mängud ? jah , kõik need . loode . Täpsemalt tuleb siis võistluskava 6 erinevat mängu , 2 arvutile , 2 konsoolile , 2 mobiilile . Kava nagu ei ole veel hetkel kinni pandud , teada on ainult üks võistlus , selleks on mobiilimäng Mobile Legends Bang Bang . okei , selge . kuna see on Kagu-Aasia mäng , Kagu-Aasia mängud nii-öelda spordivõtmes , siis ma eeldan , et tegemist on ka Kagu-Aasias loodud mobiilimänguga . või siis vähemalt enda turule suunatud , see tundub küll selline asi , mida võiksid
mängida sealse piirkonna inimesed. Teised mängud kulutatakse välja hiljemalt 15. detsembriks. Ma tean, et üks nendest Kagu-Aasia mängudest osavõtja liikidest on ka Laos. Ja Ida-Timor on seal sees. Sest huvitavad väikest riigid. Meil saadetakse nagu tooted, kui sa selline välismaalt tihti olevad nad nagu Aasiast kohale kaugelt. Ja siis, mida kui sa saad nagu sõnumi oma sellelt tarnialt, et su toode on Laos. Ja siis tegelikult tuleb välja, et tegelikult on kuskil Aasias. Okei. Kaua-aasia mängudest võtavad osa 11 antud regiooni riigi sportlaste, 11 nagu riiki on need Brunei, Kambodža, Indoneesia, Laos, Malaisia, Myanmari, Filipiinid, Singapur, Tai, Ida-Timur ja Vietnam. Indiat jällegi. Kaua-aasia mängud ise toimuvad 2019, 30. november kuni 10. detsember. Loodame, et mõni Eesti telekanal võtab ette ja siis kindlasti, teeb ülekande. Või mõni kohalik kino näitab ülekande. Prime Time'i. Jah, just. Et Kanal 2 ütleb, et unustage ära see reporter. No. Kagu-Aasia mängud, ringvaate asemel, vaid õnne 13. asemel. Kanal 2 ma arvan just õige koht, et seal kogu ringvaate asemel. Kanal 2 peagu kaob kulvilak ja nad on lõpkanal 20. Neil on Prime Time'il on auk olemas täitsa, nii et nad saavad seda täitsa mainata. Küll, jah. Kui näha, et see teadmine, et sa pead olema kursis Eesti telekanalites toimub, aga vaevab sinu hinge. Teeb Marko minu vana hea... See on liiga palju vaba aega. Kus sõrgut ma unustasin ühe mängu ära, et ma olen mänginud seoses mobiilimängudega. Assassin's Creed Rebellion. No võt. See mobiilikas, mis nüüd tuli välja. Mina mängisin tegelikult mulle, ta avaldas pigem positiivselt mulle. Ta oli sügavam, kui ma arvasin, et ta on. Ma ei tea, mis ta töötab täpselt nii nagu... Kuidas? Jaa, seda ka. Ei, mis ta töötab nii nagu kõik teised mobiilimängud. Okei. Okay. Ma pole siis piisavalt palju mobiilimängud mängid. Ma vahepeal, ütleme, ametikohustused, notesid, et ma prooviksin erinevaid tasutud mobiilimänge, mis siis Google ja Playsin olemas. Ja see töötab täpselt samamoodi. Sul on baasi arendad läbi selle, et sa käid missioonidel, kus sa kogud mingisugused ühikuid, arendad siis oma tegelasi, nende võimeid ja siis baasi mingid uusi ruume ja see on täpselt samamoodi. Ja, aga lihtsalt gameplay on mõnevõrra huvitav kui enamus teises mängudes. Kuigi see liikumine on ära võetud, siis pead täppima kuskile, et sul on protsent, mis annab sulle siis teada, et kas sul õnnestub see löök või mitte. Mis mulle nagu meeldibki see, et kui sa valid vale tegelast, on näitab sulle koha ära, et sul protsentuaalselt ei õnnestu see koht. Ja tihti peale, kui näitab sulle 95%, et see hüpe õnnestub. Kus sa saad mängida selle filmis pärit Assassin's Creediga, selle tegelase kui, mis ta nimi oli see... Aguilar. Aguilar, ja tal on näitab 95%, et hüpe õnnestub. Sa saad mängida filmist tuntud Assassin's Creedi, ja nagu mängudes tuntud Assassin's Creedid nagu Ezio ja Altair. Mihkel Fassbender. Jah, täpselt. Aga see on huvitav, et 95% näitab, et sul õnnestub hüpe. Aga teid ikkagi õnnestu siis. Ja see tegib ootamata olukord, kus pead võitlema hakkama tegelasega, kes pole... See 5% toolit. Aga see on huvitav, sest sa hakkad võitlema tegelasega, kes ei ole nagu varustatud sinu nagu sellest tegelaste hulgast sellega, et ta peaks võitlema. Ja sa võid surra selle pärast. Mängisin 10 korda järjest proovisin ühte hüppet. Iga korda oli 95%. Kurat, ei saa hakkama. Kui sa proovid 5 korda, iga kord kukud alla, siis aga, kuues korras saad isi ja sa peab õnnestuma lihtsalt. Aga kui sa ostad $5 eest... protsente juurde, siis hüppe õnnest. Assassin Boxer. Ja see on seal olemas täiesti. Pood on kohe suurelt fondiga välja toodud. Kui ma sellest mängust eelmine kord rääkisin, siis tõesti ma ütlesin, et mikromaksid nagu ei suurune ennast näkku, aga kui ma sain sellest nagu esimest tutoorna osast läbi, siis nad hakkavad aga aina rohkem nagu kuidagi prevalentsemaks. See ongi kogu point. Ja ei, muidugi on. Sest ma alguses olengi pigem nagu üllatunud, et neid on nagu nii vähe pildis. Aga nüüd see on tutorial rohkem. Ta ei sunni seda peale muidugi. Ja see tutorial oli ka sellega ebamäärane. See on, et nüüd sa mängid tutorialit. Ta mängin nagu mitu tundi seda mängu juba. Ta tundub, et nagu ma juba mängin nagu. See ongi see kuinutav tutorial. Jah, vist tõesti. Kaotad valvsuse ja enne ongi. Ma maksan ainult seda. Juba ongi ma raha kõik lahti. Vaata, kuu lõpus pangakontot Assassin's Creed Mobile. Jah, Yves ehi palun. Yves Gilmour isiklikult, tema isiklikule kontole oled ülekandnud $20. Täpselt, jah. Mis toimub? Yves saab seda sõnumi. Ja märkuseks on pandud. Panna mulle raha, ma ei jaksa siia vasta. Ja märkuseks on pandud, puta mu raha. Jah. I consent freely. Selline plaan võib osutada Yvesi jaoks edukaks. Täpselt samamoodi, nagu on edukaks osutunud ka Fortnite.
tõenäoliselt rohkem siis Battle Royale, aga sellegi poolest on Epic Games kokku kogunud enda teosele tervelt 200 miljonit kasutajat, mis on nagu jõhkralt trits. Väga hämmastav, jah. Et minust nagu eriti huvitav on see, kui kiiresti see on kasvanud. Mm-hmm. Et mis oli juunis vist oli alles veel 125 mm-hmm. miljonit ja aasta algusega võrreldes siis on kasv olnud 5-kordne, mis on ikka väga hämmastav, väga kiire. No Eestis on lapsi palju, seda mõttes, et... Eestis on lapsi palju. Ma kuulsin ka seda, et Eestis on lapsi palju. Eestis on lapsi palju. Tervelt 200 miljonit lasti. Ei, asuta. Suur osa... Ja siis nad räägivad, et meil on nagu iibega probleem. Vast, meil on iibega probleem, siis kõik Eesti alaealised lapsed, okei, mingi 13, 10, mängivad Fortnite. Siis tegelikult... Ja nad jäävadki süütud. Mingil määr. See pole võib-olla mingil määr tõsi, aga nad Fortnite mängivad on mingil määr tõsi küll. Aga jah, et kui sa oled nagu nes Fortnite gruppides, siis tõesti nagu see nagu demograafia, mis sa silma peaks, on täiesti siukene nagu umbes samas klassis ja samas vanuse piirangus. Jah, ja kui sa vaatad nende grammatilist kirjapilti või sellist kirjapilti, siis sa saad aru, et Eestil ei ole tulevik. Nende teadmisi ei valguse sajastu prantsuse mõtlevatest, siis... Ei. Õige kirja on ainult Fortnite. Jah, täpselt. No see ei nõua õige kirja, siis chatis kirjutad inglise keeles nii. Fort, mm-hmm. N-A-I-T. Täpselt. Night, jah. Fortnite. Mm-hmm. Just. Heakene küll. Seda, et Fortnite mängivad paljud noored inimesed, iseloomustab ka meie järgmine pisike uudiskilluke. Nimelt leides aset selline vahejuhtum, et üks pisike 8-aastane poiss joonistas ühe kana. Ütlesid, hei Epic Games, palun pange see mängu. Selle kostüümi nimi on Chicken Trooper. Ja siis see muutus populaarseks Fortnite Redditis. Seal üks kasutaja tegi natukene poisijoonistusele täiendusi. Mm-hmm. Et noh, ütleme, et vägagi vajalik täiendusi. tehes sellest reaalse karakteri. No tuli ja, 8-aastane ka, mis sa tahad. No, ja lõpuks saigi sellest reaalne karakteriga mängus. Mm-hmm. Võigemini siis ostetav skin. See näeb välja nagu gladiaator kana ja selle nimi on Tender Defender. Aha, kas see... mis on ühtlasi ka tuli välja ühe bändi nimi. Okei. Kus on Epic Gamesi silmad? Fortnite on vanuse piirang, kus soovitatab 12 aastastel alates 8 aastane joonistab kanu ja saada nad Epic Gamesile. Mm-hmm. Tähendab, kus on kellegi silmad, kes peaks vastutama? Ma ei tea, kes vastutab. Kõigi silmad on kanade peal. Aga Tender Defender on punk band. Okei, see ei võta meid, jah. Et ma vaatan, et ka meie tähelepanu on kiirelt edasi liikunud. Kui me räägime USA punkpängid. Kui me räägime vanusest ja videomängude mängimisest nooremalt, kui sa peaksid, siis olgugi, et tegemist oli eri juhtumiga, siis sai ka üks 12-aastane noormees mängida Fallout 76. Sai. Ah jaa. Tõenmal mm-hmm. oli üsna kurvad asjaolud midagi ka. Ja olgem ausad, see mängi teid neid paremaks. Kas sa tahad pigemalt rääkida temast, et... see on mõnitav. Et tegemist oli noormeega, kellel oli siis diagnoositud vähk. Mm-hmm. Ja tema üks, nii nagu sellistel suurte mängude ja filmide kõik muud asjad puhul unistas oli see, et mängid uut Fallouti, enne kui ta peab kahjuks siit ilmust lahkuma. Ja selleks osutus siis Fallout 76. Mm-hmm. Fallouti seeria, mis on siis tema lemmik. Täpselt. Mis on kõik 18 plus mängud. Jah. Aga kas me teame, et mis oli tema hinnang sellele mängule? No, või see kõik lõppes lihtsalt tema surmale? See vaigistati. Oli tähtsamaid asju kui nagu mängule hinnangu andmine tal sõdamel. Ei, sest on siis nagu vahet ei ole. Ma ütlen, et nagu minust on alati nagu tore. Halb, väga halb. See nagu kuidas mängu võetakse. Ta oli tema hinnang. Nagu see, kuidas mäng võtta see kriitikud ja mängijate poolt vastu ei ole ju tegelikult kuidagigi moodi nagu see olukorda peegeldab, et väga on ikkagi see, et Bethesda andis nii-öelda võimaluse inimesele, kes siiralt tahtis seda mängu mängida siis veel sel ajal, kui ta seda sai teha. Mm-hmm. Ja see on minu arust selle loo kõige nagu minu jaoks kõige tähtsam osa vähemalt. Ehkki tema sai selle nagu terve versiooni sellest mängust? No ma ei usun. Mida meie ole? Ma ei usun, et selles mängus ei ole tervet tegema. Kui see oleks olemas, siis oleks praegu veel, et ma olen. Äkki tema tegi soovitusi, mille tõttu see mäng ei ole enam terve. Äkki tõesti,
kuule , see on päris hea , aga võtaks nüüd inim-NPC-d ära siit . Võtaks loo ära . Võtaks loo ära . teeks selle mängu katki . tegelikult ma mõtlen selle peale , et . oh , Jeesus . vaene poiss . ja seda kindlasti . Igatepidi , nii . see , et ta pidi lahkuma siit ilmast teadmisega , et . aga ta on juba lahkunud siis või ? ma ei tea , minu meelest seal oli isegi diagnoositud , et põhimõtteliselt vist heal juhul selle aasta lõpuni elab , kui , kui üldse või . ai , seal oligi see , et ta vist , diagnoos oli see , et ta ei ela selle kuupäevani , kui mäng välja tuleb . Ja see oli tegelikult septembrikuu lõpu uudis . Mis nagu nii-öelda kerkis uuesti esile . võib-olla tõesti juba ongi tõesti lahkunud . nii et jaa , selles mõttes see tõesti on nagu minu arust väga positiivne , et talle anti võimalus mängida seda mängu , mida ta tahtis mängida . see on väga , väga positiivne . Vot , siuksed lood . Tegelikult , kui me juba Fallouti teemal oleme , siis oi , fuck , ma ei mõelnud seda tegelikult päris hästi läbi no, . sest järgmine uudis on sellest , kuidas üks tegelane ei saanud surma saada . Fallout 76 endas siis tähendab elu ja surm ees , yin ja yang . jah , jah , kui ühed surevad , siis teised elavad igavesti nagu ühe mängija tegelaskuju mängu sees . nimelt ta leidis üles sellise glitch'i , mistõttu on tema tegelane vähemalt teadaolevalt jätkuvalt , võib-olla on see probleem juba lahenenud , surematu . Et ta võib minna ükskõik kuhu , võidelda ükskõik kellega , saada kas või tuumapommiga otse lagi pähe ja üritada ennast uputada , ta ei sure . no mis sa ära teed siukses raskes olukorras , no selles mõttes , et kui mängus endas on niigi vähe teha . ütleme nii , et ma siiralt loodan , et sel ajal , kui see 12-aastane poiss seda mängu mängis , ta ei näinud seda tegelast . ma siiralt loodan . see oleks ränk . äkki tema ongi see tegelane , vaata . ta lahkus siit ilmast , aga jätkas oma teekonda . Fallout 76-st , really ? kas nagu see surematuna . jah . sa tood riputama nahki äkki lihtsalt nagu see on you're done . Mulle esimese asjana tuli miskipärast pähe Mr. House . jaa . Fallout New Vegasest . kes oli , vaata , seal kuskil kuradi kasiino all , selles kuradi high-tech kirstu sees , mis teda elus hoidis . oli , jah . Spoilerid . Spoilerid , jaa . Aasta oli siis 2010 või ? ei , see ammu . 2000 okei okay. , see on muidugi jah irooniline , et see on mäng , mida kõik vihkavad ja sa ei saa sellest surra , kuigi sa väga tahaksid . aga sa võid lihtsalt nagu eski vajutada ja mängu kinni panna . jah . mina selle . kuidas on küberkiusamine päris , kui sa saad arvuti kinni panna ? lihtsalt jaluta ekraanist eemale , nagu ütles Tyler the Creator . ei . inimene , kes on hästi kursis reaalse maailmaga . jah  kes võib , aga ei pruugi olla suhtes Jaden Smithiga . jaa , tõsi . kes on see Jaden Smith ? Will Smithi poeg . aa . sotsiaalmeediaga . hästi paljudes filmides . Ragnar . on olemas üks Smith , kes on näitleja , see on Will Smith . film , kus ta oli Will Smith . ja kus on ta juba . Will Smithiga koos ja filmis . ta oli After Earthis koos just . see oligi jah , see oli seesama . ei , ta oli selles heas filmis ka koos ju , kus nad olid , kus Will Smith . Pursuit of Happiness . jaa , see oli hea film tõesti . jaa , okei , küll . ütleme nii , et see info on mulle minu Where there's a will , there's a Jaden . nädalat nagu paremaks ei teinud . halvemaks ka mitte muidugi . jah . lihtsalt püsid neutraalsel tasandil . absoluutselt , jaa . täpselt samamoodi , kui nagu püsivad neutraalsel tasandil ka tõenäoliselt sinu arvamused Assassin's Creed Odyssey kohta , isegi kui selle esimene DLC detsembris kohale jõuab . ja tuleb välja , et siis Odyssey esimene . ja täiesti on õigus , sul on õigus . jah . ma võtan ilmselt selle DLC ette , aga ma ilmselt , ma püsin täpselt samasugusel neutraalsel tasemel , nagu sa juba mainisid . jah , kui püsivad seal on jah , Odyssey puhul mingisugune pikka aega plaan , et lasevad , juba on lastega peale tasuta igasuguseid neid Lost Tales of Greece asju , mis siis iga nädal äkki tuleb mingi uus nagu missioon , kõrvalmissioon sinna mängu . see Legacy of the First Blade on siis nagu esimene maksustatud DLC , mis ma sain ka vist praegu teada , on nagu episoodiline .
ja siis selle Legacy of the First Blade'i esimene episood alapealkirjaga Haunted tuleb välja 4. detsembril. Ja siis Legacy of the First Blade räägib siis loo sellest, kuidas see randmeväits tekkis. Kuigi tegelikult minu arust Assassin's Creed Origins juba kind of nagu rääkis selle loo ära, aga okei. Okay. Ja siis kordamine on tarkus ema. Kordamine tuleb välja, on tarkus ema, jah. Mitmes Assassin's Creed see nüüd ongi? Jah, kordamine on tõesti tarkus ema. Täpselt just. Aga okei, okay, selge, tore. 4. detsember saab mängida veel rohkem uut Assassin's Creed'i. Ma ei tea, kas sul, Ragnar, on see juba, on läbi või? DLC-sid ja lisaasju ei ole mänginud ja mul on see läbi rushitud läbi. Aga mitte nagu need lisa lõpud ja kõik need kuletiste versioon lõpust ja kõik see, mis millest sa üks kolmest ka sellest. Jah, jah. Okei, no jah. Ma selle kõige tavalisema lõpu, kus nad lõpus, mitte see lõpu, kõige parem versioon, aga pand kõige halvemat. No okei, okay, no selge, ja. No selge. Eks siis neutraalne? Neutraalne. Ja arvus. Ja sest siiski tuli, et on varsti rohkem, kui seda on praegu. Juhei. Ma vaatasin, eks siis nagu jupit on lisatud mingit neid koletusi ja vaatasin. Ja, ma olengi vaadanud nagu kogu aeg Kotakus ja kuskil, et see uus legendaarne koletis ei ole nii legendaarne, aga nii huvitav. Mingis et neil on ja kõik on olnud sellised. Plus nagu neil oli see, et tahtsid lisada neid legendaarsed laevu või legendaarsed nagu mercenariusid, siis nagu ei ilmunud kaardile, nad ei ilmunud kohale nagu 200 terest. Juba siis nad aru nagu meil see asi on, lihtsalt enam vähem, nagu mis tajub, kus te olete, lihtsalt enam vähem, siis ilmunud kohale. Sa oled see playtesterid otsima neid. Jaa, vähemest, jah. Ja siis nüüd vist on korras sellega, aga ühesõnaga hea, story-based DLC on varsti olemas. Ja me üheturisin mingit artiklid ka, kus mingi härrasmees, ma ei mäleta, kas sa võidis see Twitchi nagu laivi ette selle ülesand, aga võidis see ette ülesand ujuda siis üle Assassin's Creed Jokeni. Mis võtab väga, väga, väga kaua aega. Kindlasti. Ja siis videos sa näed, kuidas ujub vees. Väga hea. Mida ma olen ka teinud, aga mitte nii pikalt muidugi, aga see oli väga igav ettevõtmine. Quality content lihtsalt, jah. Ja no, jah. Ma ujusin, kuna mul ei olnud võimalust laevas poonida, kui ma maailma vastasin, mängin seda, siis ma ujusin Kreekast Makedooniasse. Mis tegelikult näitab seda, kui väike Assassin's Creed kaart oma nagu mastaab arvesse võttes on, et ta üritab kogu Kreeka maailma suruda nagu ühte kaarti. Kreeka on päris suur ja see kaart on väga suur, aga Kreeka ja Makedoonia vahel on mingisugune lihtsalt nagu ema jõgi põhimõtteliselt. Kuigi tegelikult seda nagu väga palju mõeldi. Aga see oli lihtsalt mingi 5 minutit ujud ja tere, ma olen Kreekas Makedoonias, tere. Juba see kõlab natuke liiga palju. Ma mäletan, mul oli Odysseus üks missioon jäi tundus, et jääb poole seetõttu, et ma olin just mere peal mingisuguse kirstu avastanud, pidin selle sisu viima tagasi mingile naisele, kes miski pärast ei olnud enam nagu maapinnal kuskil küla ääres, vaid oli nüüd hoopis mere peal, mingis laevas, mis sõdis siis Sparta poolega. Ja ma mõtlesin, et ma olen juba mere peal paadiga, mis pole mere kõlbulik, siis ma mõtlesin, et okei, ma põrutan selle paadiga siis mere peale, mis läks katki muidugi. Siis ma seda ujusin sõdimata laevade poole ja ronisin ühe rekel siis minu inimese laeva peale, mida samal ajal rünnati. Et see oli väga huvitav. See oli huvitav, et kui see nagu sul oli töö teha, nagu see ei puutu sinusse, mis see nojah, asjad sama laevad lendus tuli minu pea ja tulistasid üksteist ja nii edasi, et ma läksin sinna, et siin tere. See on tegelikult see, et kui sul tegelikult nagu ei olnud nagu su laev ei ole piisavalt võimekas, et võtta maha mingit tugevat laeva, nagu su tegelane on nagu tugev, siis sa võid hüppata ja ongi nagu sellest nagu combat zone'ist laevast välja, ujuda vannast laeva üle, tappa kõik pead ära, siis ikkagi nagu võtad laev üle, mis on tegelikult nagu ma saan aru, miks see nii töötab, sest see saabki nii töötada. See on see, mis nagu loogiline. Jah, täpselt. Et miks ta ei peaks töötama. Selle mängu raamistikus on see tõesti, jah, nagu see make it sense, seda küll. Nii. Kas make ka sense idee jaoks see, et detsembriku Games with Gold mängud on Cube 2, Never Alone, Dragon Age 2 ning Mercenaries Playground of Destruction? Never Alone oli see talvine mäng. See oli talvine limbo põhimõtteliselt. See on väga mäng. See on väga tore mäng. Ja see. Ma ostsin selle mingi sooduka ajal. Selle suurema. Kas teil on mitte inuitide kultuuris? Jaa. See oli hästi. Sest inuitide mingisuguse kogukonna poolt kogutsud rahaga tehtud mäng ja nii edasi. See siit Dragon Age 2 või? Dragon Age 2, jah. Eks siis selle pika ajalooga seeria kõige kehvem mäng. Jah, aga kui sa nagu huviline ja pole kunagi mängid, siis miks mitte? Pika ajalooga siis jutumärkides, sest neid on kolm. Aga mis see viimane oli? Mercenaries? Mercenaries Playground of Destruction. See on Xboxi mäng, eks siis esimese Xboxi mäng. Jeesus. Mis on nagu tegelikult päris tuus.
aga ta ei seostu Mercenary seeriaga ikka , see on esimene osa ah. see on esimene sõna ka Mercenary ei ma mõtlengi , et alatiitlit sellist ma üldse ei mäleta või see on lihtsalt uus pealkiri pandud sinna juurde või algupärasel mängul oli ka siuke alapealkiri see võib olla , ma ei tea , ootame kohe , teeme selle selgeks aga see... Mercenary'st ma olen mänginud küll , aga see alapealkiri oli väga , väga võõras äkki see oli Playground of Destruction Xbox'i mingi special versioon aa , okei ma ei tea , ma ei tea aa ah, ei , see on ikka esimene osa , also known as Simply Mercenaries ehk siis see on ikka esimene osa aa ah, , okei okay, okay. mingi selline väga retro vibe on peal , et see yeah. Xbox'il millal PS4 omad tulevad ? Ametlikult salvestamise hetkel ei ole , küll aga on venelaste versioon Playstationi blogist vist lekitanud , et on Soma , Onrush , Iconoclast , Papers, Please , Stereden ja Steins Gate . Papers, Please . Soma . Soma on väga , väga , väga äge mäng . Cross , Papers, Please on vist järelikult ju muudel kohtadel ka . nelja peal ka ju . ei tea . võib-olla on Crossplay'ga ka . ma tean , et Iconoclast on siin Crossplay'ga märgitud , kuna ta on siin PS4 ja PS5-ta . mina ei tea , mis nad teevad . see ei ole nagu muidugi ametlik info ka veel otseselt , nii et ootame endale arusaadavamates keeltes , kahjuks ei oska vene keelt nii hästi , nii et rääkides Vitasist ju jõudis ka avalikkuse ette mingi Lõuna-Korea patendi ameti poolt avalikustatud info sellest , et PlayStation tahab võib-olla Vita 2 või ? Hakata tootma sellist Switchi laadset vihukonsooli et olid mingi patendiameti joonised selle kohta , kus oligi nagu siukene kaks sarnaselt Switchile , et siukene ekraan ja mõlemal pool olid siuksed nagu PlayStationi jupinate laadsed asjad ja siis siukult spekuleeriti , et kas see on siis nüüd siis PlayStationi mingi uus handheld konsool või äkki see on mingi PlayStation 5 kaasaskantav osis ühesõnaga , et mis ta võib olla või mis ta ei või olla kuskilt , no kuna see on spekulatsioon nii või naa käis läbi ka see , et on tegemist nii-öelda mälukaardiga lisamäluga kohe ilmuvale PlayStation Classicule , et saaksid uusi mänge juurde panna võib-olla tõesti mine sa tea , võib-olla pole see mitte midagi jah , võib-olla on see järgmine PlayStation , võib-olla see ongi PlayStation 5 jah , see ongi see sama üks kaart just jah eks nimi on PlayStation Switch võib-olla PlayStation Go 2 PlayStation Portable jah , täpselt 2 PlayStation Vitality jah Vitality 2 jah PlayStation More Vita jah , täpselt jah PlayStation Vitamin need okei sellega on uudised otsa saanud on küll jah aga enne veel kui me nüüd otsad kokku tõmbame tahaks ma küsida miks ei ole Jaapani restoranis Eesti toite ma tahaks küsida vastuküsimuse , miks ei ole Eesti restoranis Jaapani toite ? Tokumarus on , noh , tead küll , et restoranis leib, on olemas need raamatukesed , kus sa saad jätta enda tagasisidet . Tokumarus on nähtavasti selline lause jäetud , et õigemini pikem jutukene siis . palun teha ka Eesti toite , et meie rahvas saaks ka sööma tulla . Meie ei ela Jaapanis  ja ühe-kahe jaapanlase pärast , kes siin Tartus on , ei tasu toite teha . Ootan , et arvestate ka kohalike inimestega . 26. november 1918 vanaisa . ei , aga oot. Nonii . oota , ma seedin natukene . Jaapani toit , jah . see on raske , Eesti maa raske . ei ole . no tegelikult ei ole küll jah see küsimus , vabandust , aga see kommentaar on sügavalt debiilne . see võib olla troll . Ma loodan , et see on troll . kui see ei ole troll , siis see on . tänapäeva ühiskonda teades võib see olla tõene . ka väga tõene . et sa lähed Jaapani restosse sööma ja kaevad selle peale . aga see võib ka olla see , et mõni vana paarikene sattus kogemata sinna . jaa , aga samas . mine mujale siis . aga minu arust täpselt nagu ongi see , et nagu vana , nagu miks on nii , et nagu tänapäeval ikka veel on nagu ausalt arusaam , et kui sa oled nagu vana , siis nagu sul on õigus  olla kuidagimoodi , ma ei tea . kibestunud või nagu ebapädev sellest , mis maailmas toimub . see on sinu arusaam sellest asjast .
ja siis nagu sul on olnud rohkem aega kui mul, et maailmas elada ja asjadest aru saada, nagu rakenda seda aega kuidagi moodi kasulikult, produktiivselt ses suhtes, et nagu see, et sa oled vana, ei tähenda seda, et sul on kuidagi moodi, ma ei tea, et sa oled kauem eksisteerinud. Minu arvus ei tähenda seda, et sa võid või on õigus, et kuidagi moodi olla, ma ei tea, ajast maha jäänud, ütleme niimoodi. Ei, kui see on troll, siis see on väga kaval troll. Tekitab diskussiooni. Samas kõlab pigem trollime. Ma loodan väga. Jah, tõesti me kõik loodame. Veits küll, siis no lause, et see, et Jaapani restoran on mõeldud Eestis elavatele jaapanlastele on juba... Jah, täpselt, ma käin nagu pidevalt Vapianos ja itavale passi elavate küll vastu. Pastaluristaja, mine koju! Wow, okei, okay, varst lähegi tegelikult, aga... Mine söö kartulit. Keel India restoranis, see mõttes, et kus ma ei lähe sinna küsima ju musta leiba näiteks. Ei lähe või. Kus on rahvuslustpatrull, kes tuleb, teeb sinule suvalisel kellaajal koju reidi ja vaatab, kas sul on kama kapis või ei ole? Mul küll pole nendest tegelikult. No võt. Selle patrulli nimi on see, et... Juba jaapanlane. Jah. Et Soome motokängijate. Odinisõdalased. No nii, näita kama ette. Kama raid. Kus su musk leib on ja kus su... Koogel moogel. Kaera kile. Musta leib vaha pole, mul on kõige eestlasikum asja, kui kappis mul tere piima. Ma mõtlesin, et sinimust valge. Hoian jahedas. Krispi sinimust. Süga külmast tõmbad välja veel lipu. Mul on tere piima ja mul on seda kassiga kohukest. See on ka päris Eesti, ma arvan, tegelikult. Ja Savisaare kohukest ei ole? Jah. Seda ei toodeta enam. Seda vist sa toodeta, jah. Kuskil kindlasti ale, et müüakse mingisugust kirve hinnaga. Jah, mingi Amazonis saad 3000 euro aastat. Mingi 3 aastat tagasi vanaks näin kaukas. Jah. Just. Aga jah, et ei ole vast mõtet otsida Jaapani kohast Eesti toitu, sellepärast, et see on, noh, Jaapani koht. On väga... Jaapanist selle. Kui sa oled Eestine rammis. Pigem just Jaapani koht. Eestlastel sellepärast, et kui sa oled jaapanlane, siis sa saad oma toitu süüa nii kui igal, ma ei tea, oma kodus kasvõi. Ma tahan pigem eestlastel. No äkki te mõtled seda, et sushid saab osta iga suvalises poes, kus müüakse ka Eesti toitu. Just. Ja mõnda Jaapani maitsaine jaapanlane toitu saab ka osta Eesti poes, kus müüakse Eesti toitu. Aga sushi on täitsa hea toit, mulle ütleb sushi meeldib, nii et... See oleks sama hea, kui Jaapanis on... Aga eklepik keeti lüüakse mulle sildiga vähem peab ikka nagu päris palju viitsimist olema osadel inimestel, sest need on mõned olid, ütleme nii, nõuavad pühendumist ajaliselt ja kunstiliselt ja nagu kättetöö poolest ja sa pead jah nagu ikka nagu veendumusega lihtsalt nagu vihkama ja sa pead nagu arvestama sellega ka, et see võib jääda, ei pruugi, aga võib jääda sinu ainsaks nagu protesti käiguks ja märgiks sinust siia maailma. Jah, sa saad märgi nagu... maha endas selle märgi alusel. Sa saad lasta segada oma postinga, sa saad nagu näidata oma illustraatori võimed, sa saad teha nagu ise, jätta ise endast paperile märgi maha ja viia selle publiku sekka. Ja öelda, et nagu ei lihtsalt kõik, kui sa oled valet värvi lihtsalt, siis nagu Eesti lipul on sinimust valge ja me tahame ainult valget. See oleks tegelikult päris hea koht, kui sa oled nagu nii-öelda ambitsioonikas kunstnik, sa tahad kuidagi pildile jääda, siis sa lähed, teed suure sildi, joonistad sinna, no hästi detailselt, hästi ilusti, ma ei tea, nii-öelda need reeturid ära ja siis tekstina paned alla väiksena, et tegelikult ma tahan lihtsalt enda kunsti promootida, kirjuta mulle siia ja siis paned enda e-maili neid. Seal minu mõelest üks plakat oli isegi see, et mingi ei mustadele või midagi siukest ühesõnaga oli üritatud. Ja oli ainult sinivalge lipp. Ei olnud. Valge laustal oli see. Ei mustadele, tänapäeval. Aga ma mõtlen seda, et kunagi ole keegi võidanud selle vastu, et mingid asiaadid või sellised siia ei tuleks. Jah. Et vaata, isegi Tokumaru ei paku selle Eesti toitu. Nagu mis mõttes? Mis toimub? Ma arvan, et see incident nüüd toob selle kaasa. Jah, ilmselt küll. Varsti on Tokumaru eest protesti aksioon, et ei asiaadid. Kus on mulgi kapsa sushi? Jah, täpselt. Miks ei ole verivorst tonni sees, noh. Kruubi saket tahan. Raisk. Jah, ei tee. See on küll jah, alati nagu, just nagu... Kes selle toore kalamuku kama sisse pani? Täpselt, ütleme on see ka nagu rahvaraamat näiteks. Rahvaraamatu pood.
kui nad nagu panevad Facebooki nagu selle promo, et neil on mingi ingliskeelsetel raamatutel on mingi 15% alla ja saate kuskil mingi vend kommenteerib sinna alla, et miks me oleme eestlased, miks me ingliskeelsed raamatut loeme neist täna vähem, et nagu, aga mis, kas ma eestikeelsed raamatut ka olla, sest ma olen eestlane, mees lihtsalt, kurat küll, see ei ole see koht, nagu see on lihtsalt tuuleveskitega võitlemine. See on jõhkene. Sa lähed suurde kaubandus keskselt, et miks teil spordipood on? Ma ei tee sporti. Ja, miks see kaubandus keskselt pole rehi elama lihtsalt? Ma olen eestlane. Kusjuures ma olen ühe korra sõimata saanud selle eest, et teatud elektroonika tootega ei... Tähendab, oli kaasas eestikeelne juhend, aga miks kurat on inglisekeelne juhend kaasas? No, täpselt, no. Miks te üldse kaasas on? Peaks iga kord helistama kuskile, miks on siin Hiina, Saksa, Vene ja kõik muud keeled. Kusjuures need olid ka kaasas, aga nende peale jäänud. Lihtsalt, miks kurat peab inglisega enne juhend kaasas? Lääne vastasus on see põhiline. No võibolla. Huvita, kas keegi on nagu, läheb poodi tagasi niimoodi, et kuulge, ma vaatan, et siin on Made in China. Ma sain aru, et see on Eestis tehtud. No jah, see isegi Kalev ja Komme tehti Eestis nagu midagi tehtud. Isegi. Isegi need plaate, kus su reed teed. Ei, aga kus sa tead? No, mõned tehakse Soomes, ma arvan. Ja. Mõned tehakse Fortnite. Fortnite'is. Fortnite jutud aast. Aga... Kruutoopis. Oi! Oi! Aga ei, hästi veida. Miks jääb kollektiivselt kruutoopiat mängima kõtta? Miks ka mitte, tegelikult. Mis meil kaotad on? Proovid. Süütus. Enam ole. Süütus, jah. Ilmselt Tarandiga koos lihtsalt. Võtame tema kampa ja... Tarandiga. Sa ikka norid seda jalaga perse saamist, eks? Jaa, no miks ka mitte, jumala eest. Ma nii kõik saan. Tuled ka reetur ja... Antke keegi Martele jalaga perse. Ja siis pead see mikrofoni ka kinni veel maksma. Lõhkusid ära. Mis see vendi nimi siis on? Lükkame jala Martele perse. Jaa. Ei, mitte ei lükka, vaid lööme. Lööme Martile jalaga perse. Ei, lükkame, lükkamine on teemas ikka. Lükkame ümber ja lükkame sisse. Jaa, lükkame. Mis värk sul selle nagu sisse? Jah, tohkir otooper mängida ja sisse lükata. Jaa, otooper, jah. Ei, Ragnar Rokka, see on kõik kurski vend, ma vaatan. Jaa, tunne nagu, et oled sees juba. Lükkame alu laeva mere põhkend. Oi, Jeesus. Tõstame kurski üles. See on ju üles tõsetada, ma ei teagi. Lükkame kurski merepõhjast üles. Jah, see on päris hea pakkumine. Toome kalema alla ja jalad merepõhjast. Jah, tõstame seljaga. Absoluutselt. Ei, väga hea. Ma hästi kuulevid mõtted. Võt. Kas te PÖFFi laad ikka kindu? Ei. Mis mõtte see üldse vaja või? Absoluutselt ei ole jõudnud. Absoluutselt ei ole aega. Ilmusid mingid lood. Jah. Kollektiivi peal on see. Tanner ei... Toimetaja valikud siis. Okay. Toimetaja valikud. Okay. Ei, ma olen ikka käinud ja mis ma soovitan, Suspiria on väga hea, kuigi see tuleb meile hiljem kinno mingi detsembris. Aga see on, noh, siis seda parem tegelikult. Jaa. See on nagu, sõike haare on juba laiem. Mm. Et see ei pea nagu paaniliselt jooksma kohe PÖFFi piletid ostma sellepärast, et see tead, siis tuleb hiljem. Ei, kindlasti mitte. Aga mida ma Poola film soovitan? Libant. Väga hea. Ta on põhivõistlusprogrammis. Tundub, et on selline tavaline põhivõistlusprogrammi film, eks siis aeglane midagi toimu. Kui enam PÖFFi filmid. Aga ei, ta on... Aeglaste filmide festival. Aga ta on väga, ütleme, õudusfilmi elementsega film tegelikult. Oh, PÖFF. Off. Aeglaste filmide festival. See on tasuta. Aga ei, Libanti soovitan, mis on väga hea õudukas ka muurgas. Ja mis ma soovitan? Mändi mulle meeldis, mis Eesti kenas ei... tohiks tulla. Mul sõbrakes oli kaasas, nemad neile meeldib Mändi. Kas nagu ei tohiks tulla, et tõenäoliselt tuleb või ei tohiks tulla, et nagu ei tohiks tulla tõenäoliselt, sest on, see on räägitakse inglise keeles. Kuigi reisjuri nimi on Panos Kosmatus. Panos? On reisjuri nimi. Ja Nicolas Cage paneb hullu põhimõtteliselt. Panos mees. Mis on Nicolas Cage'i... jah. Jeesus. Okei, ta ei pane, aga ta tapab neid, ütleme nii. Aga Nikos Keisi üks parimaid rolle üle pika aja põhimõtteliselt, kus ta teeb asja nagu tõsiselt. Mis mõttes üle pika aja? Nagu iga üks tema rollidest ei ole kõige parem. Ütleme selle koha, kus film on kunstiliselt... The Wicker Man. Kus film on kunstiliselt hea, selles mõttes. Okei. Ja kus tema roll on ka hea. Drive Angry 3D. Jeesus Kristus. Kui seda võrdus seegi toodi Mändiga. See oli päris hea. See oli päris tuus. Pigem ta meenutab mingid... Nikolas Cage'il oli üks film nagu Mom and Dad, kus ta läks hulluks. Kus kõik lapsevanemad läksid hulluks, hakkasid tappama siis oma lapsi. Kogu sinu lapsis. Okei.
ise ta läks ka , karjub ja joob viina . ja siis selle mändis on ka üks stseen , kus ta siis aga mida ta filmis teeb ? karjub ja joob viina . aa jah , päriselus ka , jah . arvad , et off-camera karjub . ei , aga see oli PÖFFi nagu seansil hästi kummaline olukord ka , kus on vaikne stseen , kus siis üks kaater ja Nicolas Cage läheb siis sinna WC-sse , otsib kapist viinapudel , hakkab jooma allukate väel ja siis röögib põhimõtteliselt . alguses sa nagu naerad temaga kaasa ja lõpuks sa saad aru , ta röögib ju sellepärast , siis nagu elad talle kaasa . sa saad aru , et lihtsalt tüüp elab ennast nii välja , kõik need viimased mingi 15 aastat , kus on teinud ainult rämpsu . et kõik need samad terror elab tema nagu ajudes käib läbi , et ma olen rikkunud oma karjääri ära ja kõik see . Miks ma ometi lõpetasin heade filmide tegemise peale Con Airi ? jah , täpselt . ei , Con Air on väga hea film . Con Air on film , jah . pane jänku maha . Put the bunny down . et , aga mis ma veel soovitan ? kui Fallout 76 oleks film , siis . kes oleks peaosaline ? Nicolas Cage . mingi täiesti suvaline jörm , keda ei tea keegi . Todd Howard . ja kes teeb ainult ühe filmi . täpselt , jah . see päris Hiltoni nüüdseks Endel Kihlatu  vot täpselt , vot täpselt . ma ütleks nagu Hayden Christensen . sa tead teda liiga palju . jaa , tõsi , tean küll . ma arvan , et see päris Hiltoni eks on väga hea , sellepärast et kõik ei vait . keegi ei tea seda . He killed the youngling . päris Hilton . päris Hilton tappis youngling . Jeesus Kristus , ainult head mõtted ja ainult päriselt . loodetavasti on sama head mõtted ka meie järgmises episoodis , mis enam ei ole videos  küll , arvatavasti , aga kes teab . kohtume järgmisel nädalal , tšau . tšau .